Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spar. Aruba Bank, un experiencia superior. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, well, mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esei parti basta aña, mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser, anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Antobra ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. Y awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saca mi lenga. Manera bo a. Y ami lo recomenda cualkier hende cu tin mes un problema cu mi ei, of cu mi tabatin, cu nan por biki nan y papia cu Doctor Bermudez cu e lo por haci pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saca bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira yeah. isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta pesey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta pesey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, scohe bo mey un plan cu Setar. Pick and choose, scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe riba un djamar Siman Santo. Nos ta kla pa ranka sali ku e noticiero. Nos ta agradeci Dios pa un otro dia, nos ta pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I naturalmente nos tin e restaurant ta warda bo awe djamars Red Fish e Siman Santo. Red Fish ta habri awor aki djamars pa bo pasa buska bo piská o bin sinta kome bo piská. Nan tin pa bo djampou, nan tin tambe pargo, e piská kòrá, nan tin filet, yega, nan tin nan kalkó krioyo 280 66 66 bo por yama hasi bo pedido tambe. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Esei ta Aroneis Food Express. Nan ta bende bo kuminda ku ta kuminsá na djesun sinkuenta. Kumindanan saká bo dilanti, bo ta wak e kuminda, bo ta eskohé esun ku bo ke i nan ta pone den e tayó pa bo bai kuné. Den Lifeng, Kaya Betico Cruz. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso. Drive-thru i restaurant ta habrí. Anto bo por pasa awor aki, bo compr'e su so of cu combo. Kowloon Restaurant ta cera awe, mañan nan ta habri y corda cu nan tambe tin un plato dushi di seafood ta warda riba bo. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta cera awe, mañan djaranson nan ta habri, Bierna Santo tambe. Subway, eat fresh, eat healthy, esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda. Rònt di nos isla i nan ta prepará un sòp ku ta bin den e diferente tipo di pan hòrná den Subway. Salada i wrap tambe nos ta prepará pa bo bo dilanti. Kafé Marilí, kuminda krioyo nèt pa nòrte di e retòne di Ponton. Pasa bishitá nan. Marina Pirata ta habrí mañan, awe djamars nan ta será, mañan seis or nan ta habri. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Awe tin Mini Mega Plus, bo tin ku dal awe ku shete florin so bo liña ta na awa. Awe loto di dia ta para na 63,000 florin. E loto sinku pa mañan 150,000 florin. Mini Mega Plus e ta para awor aki na E suma total di 400,000 florin. Ke men kumpra bo loto. Kòrda riba e Instacash. Esaki ta un wega ku bo ta kumpr'é na e rebendedor preferí. Anto e mashin mes ta saka e ganadó mesora i bo ta yasa si bo a gana. Bo no mester wara sorteo anochi. Tambe ku Aruba su loteria bo por kumpra tambe e bo por kumpra tambe e Multi X ariba e wega di katochi i Lucky Tri. I bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing, abo ta bai kampa, bo tin un grupo grandi, bai print boso shirtnan pa boso tin boso shirt di grupo na boso kavel of boso lugá ku bo sta kampando, kampamentu. I di mes bo ta bai print bo shirtnan e koló ku bo ke, e size ku bo ke, e kantidat ku bo ke. Na Marichi Printing nos ta warda riba bo. 586-8989. Eden Garden Coffee House, esei ta keda na Piedra Plat. Sí, na Piedra Plat, Shetori Mei. Eden Garden ta habri su porta pa e pueblo di Aruba. Anto bo ta haya un sabroso koffie, sabroso desayuno. Awo merdia nan tin kuminda pa bo tambe na Eden Garden. Hardcore. Fitness Center ta kaminda bo por hasi ehersisio. Cerro Blanco ta situá, mashinnan pa cardio, mashin pa train brasa, train pia, etc. Etc. Sha Wilson Moore ta kaminda ku abo por kumpra e bo tent pa outo. Nan ta tent glas di outo, nan ta yuda bo tambe. Ku no solamente bo ten di outo, tambe nan ta yuda bo ku e yama nan 737 39 39 seat cover pa proteha asiento di bo outo, stuurwiel cover, tapijt mat pa outo, tambe bo por whatsapp nan 737 39 39 i nan ta kla pa atende bo i yuda bo. Of whatsapp 731 Ocho un nuebe ocho. Nan ta habrí awoki di diesdos pa unu, djasabra nuebe pa kuater, pero bo WhatsApp traha afsprak pa ten bo glas di outo òf pa kualke un di e produktonan ku nan tin. Nan ta habrí aworki si di diesdos pa un mèrdia so. Pa un par di dia, ok. Kòrda tambe riba Bingo Aruba, paso e Easter Bingo, e bingo di Pasco di di nasementu, òf e e si, Pasco kinan, e e Pasco di Resurekshon. Bo ta haye na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi. Hopi premio ta bai tin ke bingo, si, i prepará pasobra nos ta bai parti hopi bingo, karchi di bingo den e dianan ku ta bin. Esei ta ku Bingo Aruba. Prepará bo, bo ta bai tende djaweps kiko ta bai tin. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. Nos serbes nashonal, tapa kòrá, saborié. I e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, e potato chips, diferente smak bo ta haye. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda tambe ariba e kumindanan di bo maskota, marka Purina, Purina, kuminda di kachó i kuminda di pushi. Esei ta e kumindanan pa bo maskota yen di vitamina i hopi energia ta duna bo kachó. Lucho Towing ta takel bo outo. 593 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Nan ta takel bo auto pa bo sin problema. Tuma contacto cu nan y prepara pasobra nan ta biniendo cu un cargamento di forklift nobo nobo. Yama nan awo. Forkliftnan hasta cu airco. Traha mas comodo, mas trankil. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. E haci bo testnan di sanger pa bo sa con ta cu bo salud. Testnan pa colesterol, triglicerides, pa preveni diabetes. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino cu e turistanan y adultonan ta bishita. Bay bishita di bo tambe, hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot y gana placa. Molen tambe ta warda bo. Molen tambe ta warda ariba bo. Molen! Si, si, ambiente te cu tres or di siman te cu cinco or, seis or den fin di siman. Esey ta cu e ambiente di Molen. Corda riba Food Fit y Birkenstock. Bo ta buskando bo sandalia, bo slòfnan konfortabel? Kolekshon nobo a yega! Bai buska bo Finn Comfort, bai buska bo Birkenstock klásiko, bai buska bo Capris ku ta sapato pa damas, pero tambe tin e slòfnan di Birkenstock pa hende hòmber. Bai buska di bo na Footfit i Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe mi kier a bisa bo ku Backstage Salon Ta kaminda bo por hasi bo manicure i bo pedicure, facial, massage, tur esei nos por hasi pa bo na backstage den Dòkter Henriquestraat, reserva awo na 583 35 diesun. Do It Center ta keda na Sabaneta. Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Si bo mester material pa loke ta instalashon di koriente, plywoodnan na preis spesial, materialnan di konstrukshon, bo ta yega na un dje Do It Centernan. Tambe na Super Do It Center na Shaba tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, komestibles, karni, berdura, fruta. Manera bo drenta tambe, bo ta haya negoshinan di bende paña, bo ta haya verf, power tools, gruf. Yega serka nos na Super Do It Center na Shaba pa nos atendé ku bo. Un 25, esaki ta e number pa adultonan mayor. Importante, abo komo adulto mayor bo no ta bo so. Un 25 ta atendé bo i bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Esei ta La Moderna. Kòrda bon ku na La Moderna bo por kumpra tur loke bo mester pa pa bo bisti esta pañanan pa tur okashon, tantu pa hende hòmber pa hende muhé. Pañanan kolekshon nobo ta keda yega na La Moderna. P'esei mi ta invitá bo pasa na La Moderna. Bo mester safety shoes? Nos tin safety shoes pa bo. Bo mester coverall? Nos ta bende coverall. Tur e pañanan pa seguridat nos tin nan pa bo aya na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Wing Tun Home Center ta warda tambe ariba abo pa bo bin kumpra tur loke bo mester pa bo bar i pa bo restaurant i pa bo kushina na kas. Nos ta piando tur tipo di glas, nos ta papiando akinan di kashinan pa kushina, nos por arma un kushina kompleto pa bo, traha un bar di quartz stone, marmer òf granit. Tambe nos tin mesa di komedó. Set di sala, nos tin kashi pa pone na kas i hopi kos mas. Tur esei na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba abo. Pasa na Wing Tun i nos ta yuda bo. I kòrda tambe ariba e mueblesnan i nos tin lay away plan. Bo ta paga poko poko, sin interes adishonal i ora bo kaba nos ta hib'é pa bo. Cool Squad ta na San Nicolas. Bo ta buskando un airco nobo? Bai na Cool Squad na San Nicolas. Sí, bai buska bo airco. E ta keda net despues di Filomena College. Pa bai kaminda einan e ta situá. Anto nan tin un gang awor aki ariba airco. Sinku, seis, ocho, 95, 93 i nos ta deliver e airco pa bo. Esei ta Cool Squad. E pueblo di San Nicolas, e pueblo di pariba di brug a reakshoná i ta sostené Cool Squad ku ta duna un tremendo servisio. Aunti N ta keda na Alhambra. Bo tin gana di kome pretzel? Bo ke pretzel na prijs spesial? Bo ke kumpra un haya dos? Bai kome bo pretzel di pepperoni aya na Alhambra na Aunti N. Nan ta warda ariba bo. Kòrda tambe ariba Kendall Oil, butter kòrap, tapa pretu den tur supermerkado bo ta haya Kendall Oil. Manera bo bira e butter kòrá, tapa preto, bo sa ku esei ta Kendall Oil. E mihó azeta pa motor di outo, motor di boto, pa transmission, etc. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di katochi ku dos, tres, kuater sifra i ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Ecotec tambe t'ei pa bo. Ecotec, barinan pa bo kas, bakinan komersial, bo ke hasi un limpiesa total, bo ke benta material di konstrukshon, yama Ecotec pa nan pone e baki pa bo. No lubidá, Taco Bell awe ta djamars, esei signifiká ku awe ta Taco Tuesday. Kiko Taco Tuesday ta? Bo ta bai na un dje Taco Bellnan, sea na Noord, sea na Sasaki, sea pariba tambe na Santa Cruz, òf tambe patras di korte na Kini Kini Building, bo ta kumpra un kombo, anto bo ta agregá un tako aserka, anto bo ta paga solamente un sinkuenta pa esei. Esei ta loke ta e special awe di Taco Tuesday di Taco Bell ku tin quesadilla, soft taco, hard taco, chalupa, flauta i hopi kos mas. Autocar ta bende bo autonan di gasolin, autonan eléktriko ku awor aki a bira un hot item i ta Autocar tin e mihó, esun e mihó preis na alkanse di tur kartera. Awor aki abo ta un persona penshoná por ehèmpel, bo ta kumpra un outo pa 29.990, un auto nobo que llega, Dongfeng, un tremendo auto, automatic, auto eléctrico, bo no mester llena gasolin mas. Esey ta. Ke men esey ta na Alto Car. Alto Car a bin pa duna e pueblo loke merece. Pasobra awor aki, bo mes sa, ayo na cartel di auto na Aruba. Danki na Alto Car. E bon pre. Bo tambe por core den un SUV awe. Danki na Alto Car. Dolce Express ta keda na Palm Beach. E ta keda pariba di Local Store. Einan bo ta haya na Dolce Express bo ta haya e e e pasta. Bo mes por crea bo mes un pasta pa bo saboria. E pene, e linguini, e fettuccini, bo ta agrega galiña, whatever ku bo ke i nan ta prepar'é pa bo nechi nechi na bo gusto ku abo mes a krea. Esei ta na Dolce Express habrí kaba for di diesunor i mei di mainta te ku diesunor di anochi. Bo por yama laga nan prepará bo kuminda pa bo tambe. Ta yama bo tin ku yama sinku seis seis 35 85. Yama nan awo. Anto Kampion Self Service ta druk druk awe. Sí, hopi druk pasobra awe nan tin pargo na mochi. Pargo, pargo, pargo na mochi. Nan tin djampou. Abo ta buskando djampou? Awel, nan tin bo djampou pa bo. E djampou ta warda riba bo. Aya na Kampion. Bai buska bo djampou na Kampion awo. Bai buska di bo. Bai buska bo mulato. Mulato na mochi. Mulato na filet. Filete di mulato i tambe mochi di mulato. Bai buska tambe filet di dorau. Filet di mahi mahi. E mahi mahi na filet. Na Kampion bo ta haye. Yega trempan, buska bo piská na kampion. Bai buska di bo, bai buska bo filet di piská, bai buska bo mochi di piská pa bo no keda sin piská djabièrna santu awo. Falta awe ta djamars santu, bo tin djaranson, djawebs santu i bo tin tambe bièrna santu. Bo no por keda sin piská. Bai kampion pasobra nan tin pa bo pikuda na mochi. No, sorry. Mulato na mochi i filet. Filet i mochi di mulato, bo ta haya tambe e mochi di pargo fresco fresco, mochi di jampou, bo tin ku hasi lihé, si no bo ta keda sin haya, i tambe filet di mahi mahi. Bai Kampion buska di bo, check si tin komkomber chikito, check tambe si nan tin e banana tei, banana pa bo hasa hunto ku e piská, na Kampion nan tine, bo ta haya tambe siboyo pika temperá den su bòter, siboyo pika temperá den su bòter, na Kampion bo ta haya tambe mainta trempan pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg. Juice, malta, refresco, etc. Etc. Esey ta na Campeon Self Service cu ta warda ariba bo. Si ta te cu tres ora ta habri, bo tin cu bay lihe pasobra pisca ta bayendo manera pan cayente y bo ta bay keda sin pisca si bo yega lat. No warda te djaweps. Laga mi wak aki. E mesora ke men laga mi basa aki e. Bo sa na Aruba tin husticia di clase, bo sa, pasobra manera bo mira e caso Ibis ta yegando su fin, ok, y ainda tin dos acusado cu sentencia cu ta cana los, nan a haya castigo y nan mester bay sinta castigo, pero e unico cu nan a manda prison na Santo di Patia na Kia Ta Paul Cruz. Paul Cruz so nan a manda. By the way, mi tin un amigo cu ta sera pa cu dia el a sali, el a bay sera pasobra e paga but, e paga multa. El a bay tres siman sera. E ta tin debe ocho y pico elo. Y mi mester bisa cu nan a, el a cu mi amo Paul ta cabey grandi tur na barba. Mi di, oh, ke men, e homber di su blet a kaba na kia. Blet a kaba na kia, ke men, nan men Paul ta kabei grandi, tur na barba. Pero laka nos repasá un ratu. Den shete aña ku a pasa, Ministerio Públiko ainda no a haya lugá pa dos persona ku ta será. Ah, sorry, dos persona den kaso Ibis ku tambe a haya sentensia. Nan a haya un lugá solamente pa Paul Croes. Nan no a haya pa e otro dos akusadonan. E kaso kontra eks minister Paul Croes ta yegando su fase final, despues di shete aña. Djaweps siman pasá a tuma lugá e último kaso di apelashon den e kaso di ontneming den Ibis. Esei ta e fase final. Despues ku e kaso aki a inisiá 28 di mart 2017 ku entrada hudisial na kas di Paul Croes, ta parse ku e episodio amargo aki ta pasando ta yegando su fin. Lokual ta remarkabel ta ku tin dos akusado ku haya sentensia den e kaso aki, e nos por kòrda Felipe Chelito Schwengel i tambe Juan Wancho Feliciano, ku nunka a bai kia pa sinta nan sentensia. Algo ku a bin ta kuestioná i dikon tur hende a haya un sentensia di hues tin ku bai prizon i e dos sospechosonan aki òf dos akusadonan aki ku sentensia nunka a mira e tralinan di kia. Mientras tanto, Paul Croes ta sintando un castigo di tres aña y dosnan aki, ambos cu sentencia di hues, dos aña y un aña di seis luna, respectivamente, nunca wordo piki pa Ministerio Publico. Pakico e executie officier di OM no ta cumpli cu ley y cumpli cu e sentencia di hues pa e dosnan aki? Pakico ta protege e dosnan aki asina hopi? Ta preguntanan cu ta bin dilanti. Ministerio Publico den un declaracion na januari a informa cu motibo ta cu kia lo ta yen. Entre januari pa awo tin mas di shen detenido a wordo manda pariba. Pakiko e dosnan aki no? Ke men esnan ku tin den, asta Paul mes ta mira ku tin karanan nobo ta yega i dikon no por traha lugá pa e dosnan aki ku tin un sentensia riba nan kabes. Kaso Ibis ta yegando su fase final i dos di mei lo tin e ultimo sentensia. E kaso aki den un forma abnormal a dura asina largo, pero den tur e shete aña di e kaso no a haya espasio pa e dosnan ku ta ku tin un sentensia di hues ariba nan kabes, ku hues Gruijters a dikta na nan. Ta bolbe duna benefisi duda na Ministerio Públiko despues di seis aña i hasi pregunta atrobe pakiko nunka no a yega na nan pero si a traha lugá pa Paul i no pa esunnan ei. Tamen esaki ta informashonnan ku nos ta tresiendo awe kaminda ku ta kuestioná e asuntu di e asuntu di e Esun e kaso aki ku ainda e hendenan aki ta pendiente pa nan wara un lugá pa nan den prizon despues di warda despues di tin sentensia, ambos tin sentensia. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku lami wak nan lami wak nan un otro informashon tambe ku mi kier trese awe ta lo siguiente. Esaki ta un sentensia tambe of un kaso ku a wòrdu atendí ku tin di aber ku abuso di menor. Si tin e potrèt di e persona. Den e kaso aki tabata djaweps, mi no ta hera, Trempan e eks coach di beisbòl Renato Rasmijn a skucha korte deklar'é kulpabel di abuso seksual. Esaki ta e coach Renato Rasmijn e ku a skucha korte deklar'é kulpabel di abuso seksual. E abuso ta kontra dos mucha hòmber menor di edat ku tabata bou di su guia komo entrenador. Hues a bai di akuerdo ku e demanda di seis aña I mester bisa ku e hòmber aki mesora nan a detené i nan a hib'é kia. Esaki ta informashon ku nos tin tambe ariba e asunto aki. Ok, aki nan otro informenan tambe. Pone bèn un rato pa mi. Pendiente pa ku informashon ku drentando kinan tambe. Shona mientras tanto na Dòkter Horacio di Ber Hospital tin un malcontento. Sí, tin un malcontento camindo cu aparentemente tin cierto cambionan di ley laboral y tin departamentonan, seccionnan den hospital cu aparentemente no ta di acuerdo cu e cambionan laboral cu tin. Aparentemente leynan a cambia caminda bo ta traha awe awendia ocho ora, pero den e ocho ora ey bo mester tuma un break di un ora. E ta obliga aparentemente, pero aparentemente esaki no a cay den bon tera of tin departamento na hospital cu no ta aplik'é y e cu a bira un discusion entre gerencia cu nan, operatiekamer etc. Te cu a bira cu nan a tene un reunion y a tene un walkout. Y aparentemente tambe ta wordo papiando den wandelgang cu ya caba si nan bay den un Welga of un protesta, ya caba tin hendenan cla na Hulanda pa bin tuma over e operatiekamer di hospital. Tur e con ey a bira a cuminsa wordo papia etc. Cu awor ki tin un malcontento. Awel, awe mainta nos tabata tey, nos coleganan tabata tey y nan a cubri e siguiente reportahe na Dòkter Horacio Oduber Hospital pa cu e malcontento cu ta reinando. Ken tin razon, ken no? Nos tin e reportahe aki pa e pueblo. Wordo informa awe cu sindicato ABV tin un walkout awe mainta, tin un reunion general cu tur su miembronan pa asina atende algun preokupashon ku nan tin pa ku e situashon na hospital pa ku cao tambe. Nos semper a konsiderá ABV komo un sindikato responsabel, un sindikato ku semper ta para tambe pa su miembronan, ke men mi ta kere ta nan derecho pa ekspresá nan preokupashon, pero nos ta konbensí ku sano huisio ta prevalesé. Mi a rekomendá Tanto e Raad van Bestuur como sindicato pa sinta cu otro na mesa. Hospital ta hopi importante pa pa nos cuido medico na Aruba, pa e servicio cu nos ta brinda na nos asegurado y e pacientan y e no ta un situacion deseabel pa e huelga aki sigui escala. Esey nos nun ta desea y p'esey m'a recomenda tanto e lider sindical, señora Maduro, y tambe e Raad van Bestuur di di hospital pa sinta cu otro na mesa pa yega na palabracionnan concreto con nan ta sali for di impasse aki. Y ta mira un luz di dia den den stacion aki, Minister? Sí, mi ta kere cu manera m'a indica cu semper m'a considera sindicato ABV como un sindicato serio, un sindicato responsabel y mi ta convenci cu sintando na mesa ambos partido por yega na palabracionnan concreto pa asina e trabounan por wordo reanuda y tambe pa nos por keda brinda e servicio di calidad cu nos ta brinda na nos pashentnan y aseguradonan. Esei ta e reakshon rápido di Minister Dangui Oduber, pero nos ta wardando esun di Gina tambe pa nos skucha tambe di e sindikato ABV ariba e situashon ku a presentá. Nos a kuminsá nèt buchi pa robes, nos mester a kuminsá ku Gina, pero nan ta buskando e video di Gina pa Gina papia promé. Pero mientras tanto, ya ku nos ta nèt robes pa drechi, nos ta bai skucha tambe un rato e direktor di Dòkter Horacio Oduber Hospital esta Jaco Vroegop ku nos a aserká tambe pa haya su reakshon ariba e malkontento ku ta reinando na e momentonan aki na Dòkter Horacio Oduber Hospital kual e ta responsabel pa e situashon aki. Laga nos skucha un ratu. De visie van ons ziekenhuis is accessible healthcare for everyone. En dat betekent dat we er zijn met elkaar voor iedereen. En dat maakt niet uit of je Arubaan bent, uit Curaçao komt, uit Nederland, uit Colombia. Het maakt niet uit, we zijn er voor iedereen. En dus niet zoals mevrouw Maduro zegt dat we er alleen voor Arubanen zijn. Het ziekenhuis bestaat uit heel veel nationaliteiten. Als hier alleen Arubanen zouden werken, dan zouden we het ziekenhuis kunnen sluiten. Dat zou jammer zijn. We hebben elkaar nodig om alle Arubanen te helpen, om alle toeristen te helpen, om iedereen die hier is als vluchteling of hier op het eiland woont omdat ze het leuk vinden. Dus ik vind het heel, heel erg jammer dat 16 miljoen florin naar de medewerkers gaat. Er is nog nooit in de geschiedenis van het ziekenhuis een directie geweest die zoveel geld met een cao-onderhandeling naar het personeel heeft laten gaan. Nog nooit. 16 miljoen florin, daar zitten bij inflatiecorrecties. Daar zitten bij zero-bonus, signing bonus. Er zitten betere voorwaarden qua arbeidstijden in. Er zitten heel veel voordelen. En dan vind ik het heel jammer dat mevrouw Maduro dat vergeet. Er is ook geen CO ondertekend onder voorbehoud, zoals zij zegt. Er is met volle verstand door mevrouw Maduro ondertekend. Zij heeft met volle verstand ondertekend voor alle mensen die zij vertegenwoordigt. Dat zijn alle mensen in de CAO. En ik vind het jammer dat zij dus dat vergeten is. En ik weet niet of ze geheugenproblemen heeft gehad in haar afgelopen vakantie. Dat zou zomaar kunnen. En ik weet dat ze op vakantie is geweest. En het is natuurlijk niet zo dat als zij op vakantie gaat, dat wij dan expres met mensen om tafel gaan. Mensen, in dit geval medewerkers, twee medewerkers van de OK sturen ons een brief. Daar antwoorden wij gewoon netjes op. Zoals je dat altijd doet op brieven, e-mails of telefoon die je van iemand krijgt. Dat dat toevallig gebeurt als mevrouw Maduro op vakantie is, kan ik niks aan doen. Kunnen die medewerkers waarschijnlijk ook niet aan doen. Want mevrouw Maduro heeft niet op Facebook gezet: ik ga nu heerlijk op vakantie genieten. Dus deze mensen sturen ons een brief. Wij antwoorden op. Wij gaan daarover in gesprek. En daar komt heel veel uit voort. Ik, wij wisten niet dat mevrouw Maduro aan de achtergrond nog met deze mensen waarschijnlijk in gesprek was om onrust te veroorzaken. En dat is jammer, want mevrouw Maduro heeft nogmaals willens en wetens de CO ondertekend met alle voordelen en misschien alle onderdelen die zij niet leuk vindt. Wij overwegen in ieder geval, want ik heb gehoord wat de mensen zeggen buiten. En ik heb gehoord wat ze vinden. En dat hebben we de afgelopen weken en dagen natuurlijk ook gehoord. Dus ik denk dat we serieus nu gaan overwegen om binnenkort een referendum in huis te gaan houden. Om te gaan kijken wat mensen van de CO vinden. En daarmee te gaan bepalen van, oké, zijn jullie het eens met de CO? Dan gaan we door. Zijn jullie het er niet mee eens? Dan stoppen we ermee. Dan gaan we, breken we hem open, gaan we opnieuw onderhandelen. Maar dat betekent ook stoppen in de volledige breedte. Dat betekent de inflatiecorrectie wordt stopgezet, de periodieken worden stopgezet en alles wat daar verder bij komt. Laten we zien wat er uitkomt. En ik hoop dat de medewerkers echt wel zich realiseren Dat dat wat wij met elkaar onderhandeld hebben, inclusief de ABV, dat ABV het beste voor had met de medewerkers en dat wij het beste voor hadden met de medewerkers. En daar blijf ik voor staan. Twee medewerkers hebben een brief gestuurd. Daar hebben we mee om tafel gezeten. Daar hebben we vervolgens een gesprek mee gehad. Die medewerkers hebben die brief netjes ingetrokken. Daar komen ze, daarna komen ze op terug onder druk van de vakbond. Die van vindt dat eigenlijk de medewerkers moeten volhouden omdat ze niet de hele waarheid kennen. Wij gaan de medewerkers nog een keer spreken, vertellen het hele verhaal. We vertellen dat aan alle medewerkers, in dit geval op de OK. En we hebben wel een ultimatum gesteld. En waarom stellen we een ultimatum? Omdat deze medewerkers met de brief die ze gestuurd hebben, eigenlijk hun arbeidscontract opzeggen. Dat staat in de brief. En wij hebben dus meermaals hun gevraagd, are you sure? Weet je zeker dat wat je hier staat, dat je dat wil blijven volhouden en dat je dus je arbeidscontract opzegt? Ik kan me dat niet voorstellen dat ze dat zich realiseren. Ik kan me wel voorstellen dat dat een spel is van de vakbond, juist om opnieuw te kijken wie het verste kan plassen. Maar ik hoop oprecht dat we eruit komen. De deadline is vandaag om 12 uur en ik ga ervan uit dat we eruit komen. En zijn er een aantal mensen die het dan nog steeds niet eens zijn met ons. Dat kan. Maar dan moeten we in gesprek en dan moeten we kijken wat er uit die gesprekken voortkomt. Maar dat wij zomaar 60 mensen aanslaan is natuurlijk onzin, dat weet iedereen. Over 30 minuten, hè? 30 minuten pauze, die gewoon in de wet staat op Aruba. Alle werknemers op Aruba hebben pauze. Daarnaast hebben we een CO, daar staat het ook nog eens een keer in. De CO staat eigenlijk daarboven, collectieve afspraak. En waar deze mensen om gaat is helemaal niet over de 30 minuten pauze, want die hadden ze daarvoor ook, maar die namen ze in onze tijd. De baas de tijd, zoals dat dan zo platvloers heet. En eigenlijk betaalden wij dus 30 minuten waar we eigenlijk normaal productie voor zouden moeten hebben. En die productie zou nog een keer naar patiënten gaan. En die hebben we gewoon hard nodig. Deze mensen willen wel pauze, maar willen niet later naar huis of willen niet eerder van huis om hier eerder te komen. Zoals heel veel andere mensen in het ziekenhuis wel. Wij, en ik denk dat dat, u moet dat met mij eens zijn, het is ontzettend belangrijk dat je iedereen gelijkwaardig behandelt. Esei ta e Jaco Vroegop cu ta e director di Dòkter Horacio Oduber Hospital papiando ariba e situacion, e malcontento, e protesta y e reglanan di wega cu segun nan, nan ta aplicando corectamente, pero di otro banda tin un malcontento na un of mas departamento. Den operatie Camera aparentemente eynan tin un malcontento cu e asunto di horario di trabou. Pero, manera bo a bisa bo, Eigenlijk e prome ku nos mester a skucha pa bo sa kiko presis ta pasando tabata Gina Maduro. Pero awor aki e video a paresé. Ke men awor ki bo ta bai skucha loke nos mester a manda fi prome instante ku ta Gina Maduro, awor ki bo ta bai un bista kompleto kiko ta e situashon relashoná ku e malkontento ku ta reina ka pone ku e trahadónan di entre otro Operatiekamer a walkout awe. Nan haya HR gesprek, nan wòrdu yamá op het matje trobe. E promé wòrdu yamá djesunor, e otro djesunor i mei. Ku si nan no trèk terug ta bai tin konsekuensia. Nan a bisa ku nan no ta trèk terug. Ayera tardi tres or, ora ku tur e tim a kaba den kamer operashon, nan wòrdu nan haya un whatsapp ku a niun hende no bai kas. Ora ku tres or a bati a bin un full un un tribo, a bin direkteur Jaco, a bin HR manager Kim, a bin Freddy, A bin Var, ken mas a bin? Monique, Ronneke, a bin un heel, anyway, a bin un un management ku un ringer staf kompleto pa intimidá e trahadónan pa bisa nan ku si nan no retifiká awe djedosor di merdia, awe ta awe ta deadline, si awe djedosor di merdia nan no retifiká e ta wòrdu konsiderá komo un arbeid, kon ta bisa un contractbreuk, ke men. Letterlijk na bisa bo nos ta kita bo. Anto ken a firma tur e karta? Full e team di OK Anestesie, Chirurgie, mayoria nos hendenan lokal ku tin añas ta traha den kamer operashon ta wòrdu intimidá ariba na pidi trabou unda ku hefe, direkteur, manager ta bin riba OK bin intimidá nan ku awe mèrdia djedosor nan tin un nan tin un deadline. Pa nos esei komo ABV esei ta druppel, ta basta. Ta pena di kuantu hende aki no? Un grupo masha grandi me, 60 nei. Pero hospital no por sin 60 hende? No. Nan no por kita tur 60 No, hende? mi no sa si e directeur tin un KLM caba cu ta flight in pa, pasobra esey e ta bisa, e ta mustra hendenan cada biaha e porta y ya, si bo no ta gusta mi por na bo pakete, anto Ta bin hendenan di Hulanda bin traha, dus nos no ta acepta esey. Pero mira varios vacatura riba Facebook pa hospital. Tin un cantidad di hende cu tin mester traha na hospital. Kita hende awor ki no ta e miho opcion sigur. Pasobra tin varios hende ta kitando tur luna tambe. Hopi di nos localnan ta bandonando hospital. Tin ta bandona pa miho beneficio, pa nieuwe uitdaging, pero hopi di nan ta kita pa motibo di disgusto. Tin hopi cosnan bon ki den nan ta sosode den hospital, mi no ta bisa cu no. Dus nos tin hopi ban bisa inovacionnan, operacionnan cu ta bin cu profesornan di Hulanda bin haci inovacionnan na Aruba. Pero ken ta haci ele? Ta e team aki, ta nos localnan ta hacié. E local aki cu awe nan ta menasa cu nan ta kita nan ta dje soort ta deadline. Tin mas malcontento mi por a comprende. Tambe ta sinti cu tin falta di siguridad, inseguridad na pi trabou pa locual ta locual ta veiligheid di e persona mes. Sí, esei ta panta pa departamento di röntgenafdeling. Siman pasá a sosodé algun insidente pasobra nan ta bezig ku sloop ku e bou kibra muraya na unda ku den durante di e sloop Dios gracia e wachtkamer di echo tawata bashí i blòkinan a kai nèt ariba e stul si ta tin un pashènt el a kai riba dje. Dus pa nos mi ta haña nos opinion komo ABV e prioridat di hospital ta robes pasobra tin asina tanto Issuesnan ku ta hopi mas importante e veiligheid van je werknemer na pie trabou. Ta hopi importante ku sinta intimidá un trahadó pa trèk in terug un karta na unda ku nan ta bisa nan puntonan nan nan feitennan. Anto nos ta waya haya ku hospital ta no ta bon bezig paso nan tin prioriteit tur kaminda. Mi sa ku tin hopi proyektonan ta andando, hopi proyekto pareu ku tampoko no ta bon, bon pa hasi djes proyekto pareu. Bo tin ku bai ku faser ku no ta malu tur pa mehorá hospital, pero di otro banda bo trahadó ta esenshal. Un hospital sin traha sin trahadó no tin hospital. Anto nos ta ripará último temponan ku intimidashon ta punto di òrdu. Managernan ta wòrdu intimidá. A bin ku e introdukshon di 30 minüt pauze. No a tene kuenta ku e trahadónan. A introdusí un di yanüari di un momento pa otro. ABV no ta djakuerdo. Nos a bisa nan un di yanüari nos no ta kla p'e, trahadó no ta kla p'e. Ban laga un uitstel te un binti binti sinku pa asina abo mes komo doño di trabou haya bo espasio pa spli pa yu traha riba tur bo voorzieningennan. I e trahadó tambe kustumá su mes kambia su sistema adaptá. Pero nan adapt'é nan a kambia di un momento pa otro. I tambe no solamente introdusí 30 minüt pausa pero 30 minüt mas lat. Dus antes avonddienst ta kaba diesunor awor ta kaba diesunor i media anochi. Bo tin e grupo ku ta koi bus. Dus imaginá esunnan ku ta koi bus, mayoria ta hende muhé. Anto diesunor nan tabata stòp, awor nan ta stòp diesunor i mei. Dus pa ora ku nan stòp diesunor i mei nan a pèrdè bus di diesunor. Nan tin ku wara te diesdosor i mei pa koi e último bus. Ora ku nan yega nan kas pa yega playa pa kambia di bus pa yega San Nicolas, Ta siguiente dia, ta dos ora di madrugá. Tur esei ta kehonan ku nos a tene komo sindikato, nos a trese na mesa, pero no tin konsiderashon. Werknemersvriendelijk ta tin, kon ta bisa? No tin werknemersvriendelijkheid. Onvriendelijkheid, no tin ningun empatia pa trahadó, no tin un konsiderashon humano pa e trahadó, anto nos di ta basta. ABV no tabata para niun momento so pa introduci esaki un di januari binti 24. Dus ta unilateral esaki a pasa y awor met alle gevolgen van dien tur e kehonan cu ta drenta y nan no ta scucha e trahadonan. No, e ta firma, esey so constantemente nan ta bisa, ABV a firm'é, nos a firm'é, nos tin cu wak con nos ta make it happen. E no ta make it happen asina. Te di awe, hospital no tin cafetaria, no tin voorziening, no tin ruimte ni pa cambia paña, no tin lugar pa cambia. Nos a per, door di e bou aki nos a perde hopi lugar cu nos a tin antes, nos a perde, nos no a bay dilanti, nos a bay atras. Kico lo ta e solucion den termino cortico ori? Cambia directiva? Mi no ke yega te asina leu, pero pa nos a pidi uitstel, uitstel pa esaki, paso pa duna espacio. Nos a hasta pidi Directie Arbeid pa bin. Kinan yuda nos guia nos e proseso pa introduci e 30 minuut pauze, ya. Y tambe, cora bon, ora bo cambia bo werktijdennan, bo al como dono di trabou, bo tin cu pidi un goedgekeurde arbeidslijst, cu locual nan no tin tampoco. Dus tur eseinan nos di ban hacié, hacié bon y nos hacié hunto. Pero mene cu nos a firma, nan a bay links, nos a bay rechts. Ke men mane cu nos a bay links, nos ta bay rechts. Pero esaki ta un situacion Masha fastioso. E tin ber ku leynan laboral. Ley laboral ta bisa ku tur hende mester traha ocho ora. I den ocho ora nei, no si bo yega shete ora, bo ta bai kas kuater ora, pasobra den dje bo mester tuma un break di un ora. Bo no, bo no mester, bo no mester ta tuma un break di un ora. Despues di sinku ora bo tin derecho riba break, pero e ta un break ku ta bai pafó di bo ocho ora di trabou. Ke me p'esei mayoria negoshi fe tempi hopi aña pasá bo ta haña negoshi ta abri di ocho ora di mainta pa seis ora di atardi. Anto di 12 pa 2, pa 2 tempo ta será. Anto bo ta kuminsá 2 pa 4. Bo ta tras tret 8 pa 12, bai bo kas bai kome, bo ta bin bèk 2 or pa 6 or. Ku tempo turismo, hotelnan kuminsá habri, nos a introdusí wardanan di 7 pa 3, 3 pa 11, 11 pa 7. Pero gobierno a mea cambia ley hopi aña pasa caba caminda cu nan ta bisa no shete pa tres ora bo tin break. Dus bo tin cu cuminsa shete or pa cuater or. Anto un ora meimei si bo traha na hotel bo ta bai den cantina bo tin bo break. Hospital tambe tin e, e ta den e cao. Esei ta bai bira e parti fastioso y e e parti ticklish pa Gina Maduro paso ba firma e cao cu ta bisa nan mester traha ocho ora. Awor loke ta pasa ta cu di acuerdo cu Gina Maduro ta trece padilanti tin algun departamento cu e ta dificil paso e operatiekamer e hendenan mester mester bin bay despues di un operacion e ta e ta fastioso e tin e tin e tin su conan pero Locual cu no ta treciendo padilanti awoki, si bo bisa mi si, pero nan mester coge bus, esey ta conta pa e trahador di Hyatt tambe, e trahador di Hilton tambe, e trahador di Rio tambe, tur hende na Aruba cu cabi traha dje su or of dje otro or tin cu coge bus. Ke men e ta moeilijk, pero e fastioso ta cu un departamento den hospital mester traha ocho ora y tin un otro departamento bo ta bisa no mi traha shete ora y mei. Mi ta tuma mi mi pauze den mi ocho ora pasobra mi tin koe bus diesun ora. Awor konta ke otro trahadó en en tin e choice ei. Ke men e ta fastioso i i i i ta algo ku mester sali for di dje. Mi ta sigur ku mester por sali for di dje. Mi ta sinti ku e problema no ta e lei, pasobra e lei ta traha pa tur hende. Ora ku parlamento di Aruba pasa un lei e no a bisa, a no, pero pa e trahadónan di operatiekamer no, pero pa Speed ku Patrick si. No, e lei ta pa tur hende. Tur hende mester atendé nan mes na lei. I si bo a firma un cao ta pió ainda pasobra bo a bai di akuerdo ku e lei. As a matter of fact, den e cao bo no por bai kontra lei tampoko, pero e ta poní den e cao. Trahadónan bai di akuerdo. Pero esei ta loke mi ta skucha for di señor Vroegop, bo por ke tin lusten sin lasten. Baña dieseis miyon extra riba e e dies miyon pa luna, a bin dieseis miyon extra den tres aña partí pa trahadónan di hospital. Adelantonan den diferente asuntu, pero bo por bon ke traha ocho ora. Kebe e spesialista ku ta operá hende tin ku traha 45 ora pa siman. E spesialista, e dòkter, pero e nurse di un departamento ta bisa no, pero ami traha shete ora i mei. Pasobra mi mester kohe bus anochi. Awor si bo traha den dia, si bo traha shete pa tres tambe, òf ta shete pa tres i mei ora, bo tambe ta mester kohe bus. Tres ora i mei tardi tambe ta un problema. Bo ta komprende ki men e ta fastioso pero i i i mi ta mi ta sinti ku hospital pa hopi tempu tabata tin un trankilidat laboral i awor diripiente bin esaki te na desemboká den un walkout. Mi ta sinti for di direktor di hospital ta bisa si pero mi ke hasi un un referèndum pa midi si e trahadónan di akuerdo ku esei òf no pasobra Gina i ABV a firm'é pero si e trahadónan no ta di akuerdo nos ta par'é ke men dieseis miyon ta para tur adelante ta para nos ta negoshá di nobo. Tur aumento ta bai tras bek, nos ta negoshá. Mester chèk e trahadónan si nan ke esei. Òf, hasi un referèndum tambe pa mira si e trahadónan ta ku ABV ainda. Mi ta bou di impreshon ku si. As a matter of fact, mi ta mira Gina i ABV ta keda krese, Respaldo, IMSAN, lap, HOH, tur ta keda krese. E ta un sindikato grandi den e sektor di kuido. Mi no ta imaginá Ku Gina trahando den hospital i e mayoria ta kontra dje. Mi no ta imaginá, mi no sa, mi no ta traha den, pero mi ta sinti ku e ta e tin sosten, pero nan ke midié. I tur esei mi ta kere ta koko mester bai mesa i evaluá i i tur hende rekap baha nan nan baha tono un tiki. Mi ta sinti ku sindikato ta bisa ku tin un hulandes aden ku ta hasi rekurso humano, nan no ta gusta su aktitut, su tono ta muchu pisá. Nan ta bisa ku e ta e ta streng, e ta kiko. I bo sa, si mi mag duna boso un konseho, e-mail no tin koló. Anto un e-mail bo por interpret'é di diferente forma. Lo ta un idea pa hospital i ABV den tipo di kon asina ki mihó papia ku otro. Papia ku otro, sinta na mesa, bo ta yega na un akuerdo. Pasobra ami ta manda bo un mail, abo ta tum'é, bo ta les'é, bo ta bisa, si, pero Patrick ta papia masha fresku ku mi, mi ta gusta su aktitut. Por ta mi ke mene asina, pero E style ku ami a mi no ta esun ku ta manda un email no ta den control di kon esun ta risibié. Anto ki ora mi ta tu esun ku mi a mand'é p'e ta tuma un aktitut manera a no e ta bin fresku riba mi wèl mi bo sa e ta fastioso mihó papi'é i sali for di dje pasobra Banda serio, hospital tin un tremendo ceo. Un bon bo bin bisa mi na januari tin celebracion tur hende cobra bonus cu yenco, anto na maart nos tin walk out paso nos tin ke traha ocho ora, nos ke traha shete ora y mei. Ba no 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 no. Bo ke bo ke lusten bro, bo no ke lasten. Si bo ke cobra bro bo tin cu traha si ruman. Un por ta sinta cu e trahador di cushina den hospital tin cu traha ocho ora. Esun di kinderafdeling ku traha ocho ora, pero esun den OK ta bisa no, mi traha shete ora i mei so. Niun ta mas importante ku otro, pasobra esun mester di e otro. Ke men, pero mi ta sigur konosiendo Gina Maduro tin hopi aña den sindikalismo i i i mi ta sigur ku bo komprende mediador ta bai kai den asuntu, nos amigo Anselmo Pontillos lo sa di bin ku su hos di awa i purba paga poko e stin ku tin awor aki den Hospital boso ei. Nan ta bisa mi ki nan perde ku pero bo a puntra nan mesora si e koke ta por ta si bo si tin un akuerdo di trabou e ta pasobra nan bisa mi no na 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 no perde fout pasobra na hotel nos a traha ocho ora anto den ocho oranan ei nan duna nos mei ora shete ora i mei nos a traha pasobra mei ora ta pa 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 break mi tin por ta tin ka den bo akuerdo di trabou. Si hotel ki, si hotel ki bisa bo. Tra seis ora, tra seis ora mi ta paga bo ocho. En bon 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 ta bai rabi ki hotel. O manda punta, ne contesta mi ainda. Ma bisa, bisa no, pero na hotel otro, na hotel tra ocho ora, siete ora y mei, ta trabou mei ora y break. Aki nan tam, razón, pero aki nan tam, acuerdo trabou. Aki nan tam tra ocho ora, pero mi tin par di colega tin bia ta horta mi mei ora tambe. Te busca yu na school, mi te busca ken, mi busca mi check ta malo, ke, wak. E ta dependé di e relashon. Normalmente bo un relashon di traha trahadó ku doño di trabou ta give and take. Un hende por bisa, ey, mi mama ta malu, mi ta bai un tiki mas trempan pa mi pasa botik, dal bai. Pero ocho ora bo tin ku traha. Mi no por paga bo ocho pa bo traha shete. Anto esei ta e situashon ku awor ki tin un diskushon, nos a papia ku, mi a papia ku algun eksperto laboral, abogadonan ta bisa no. El Patrick, lei ta bisa ocho ora e no ta traha met uitzondering pa tal hende of pa tal trabou. Ora bisa nan, ora un hende ku sa di lei ta bisa bo tin sufisiente voorzieningen. Tin un raport na unda ta advice pa prome ku introdusi introdusi e pauze di 30 minuut mester mas trahadó pa reemplaso den kafetaria. E AOH a stel uit a stel uit introductie pa spoedeisende hulp por ehempel ku no tin. Diferente, tin diferente kos. Despues parse nan a ora haña mas trahadó na SEH. Nan a fixe? Nan a fixe. Pero awor ki na OK ta keda un problema i segun mi na un otro departamento tambe. I i bo sa ki ta pasa Speed ku ta fasios den e kaso aki? Dos trahadó a manda un karta nan mes sin ABV, nan a manda protestá. Nan no gusta ku nan mester traha ocho ora, nan ke traha shete ora i mei. Hospital a contesta nan, bisa tene kita ocho ora e ta, esaki ta, anto kiko kiko, nan a reuni, e trahador manda carta, bisa boso kiko mi ta trek in e carta ku mi a manda. Hacié mane no manda. E ora schaak in. E ora nan a papia ku sindicato, sindicato bisa no pero bo no mester trek in, kiko pap. E ora abogado manda carta, bisa no e carta ta keda vigente. Anto yori bo ta comprende cu ya e come yo daña caba. Cos cu hende grandi por riba na mesa. Si, manda carta hinca abogado, bay seca Jacob, bis'e meneer Vroegop, laga nos handle e coki na maner Rubiano. Bo tin rason pasobra ama firm'e na november un cao, pero tene cuenta cu e dienst aki nos falta trahador, torno cu bolbe, nos ta bay yega na un acuerdo, nos ta yega tiki tiki, nos ta bay. Traha meskos ku tur hende. Nos ta mit otro. Pero si tur hende yega saka nan pluma injan i e parti ku mas sinti ku ta purba krea un divishon den hospital, si makamba ta bin hulandes, tende amo bai e den ku mi mama ta moa filipino moa de laatste un ko. Ke men bo por bisa, aha nos ta kontra hulandes. En realidat ta ku no tin Rubiano. mundu. Suficiente dokter y nurse pa cuida. Ken ta haci? Nan ta horta di Suriname, nan ta horta di un, nan ta horta di Hulanda. Y nos mester Imagina, as di Filipinas. Y nos mester tene masha cuidao, rumannan, ora nos bay cuminsa instiga contra macamba, instiga contra Hulanda. Pasobra ora cu ta tin covid, cu Aruba ta tin cinco camber di operacion di ICU, ta Hulanda manda regala nos nos yega 30. Ta Hulanda manda. Anguwa ku kiko pa yuda nos. Ta Hulanda paga pa manda dokter bin yuda nos. Ke men no ban purba pinta Hulanda. Por un kampaña. Si, ko. Si, e ta den Wandelgama, a bisa e ora tambe. Si, Rubiano kontra Hulandes. Hulandes ta bin manda aki den, ya tin sesenta, nan ta bai kita sesenta. Kin mishi nan kita sesenta den e trabou sin tin trahadó mes? Ta buscando pasobra nos tin un problema grandi cu API, ora e muchanan cabi studia pa nurse na API, hospital no ta tuma nan pasobra API no ta acredita of e educacion cu e ta duna no ta pas cu e cuido cu hospital ta spera di dje. Awoki nan ta haciendo tur esfuerzo pa por meet meet otro pa e traha e muchanan cu cabi studia API pa haña trabao den hospital. Pero tur e problema ni tin. Nos y nos falta hende. Nos mester hende. Ke men nos un por bay den un guera awoki di. Aha, kiko pa mei ora nos tin pone plat, ata awe mainta pashènt a yama mi, nan mester bai operá, trahadónan ta wèlga pafó. E kos ta fastioso, e ta trese un un sentimiento ku no mester tanten ku kos ta bon. Boso kabi haña oumento di salario na yanüari. Den silensio. Na mart boso ke bringa pa mei ora pa tres kuater trahadó. No, ban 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 komprendé otro bon. Pasobra si si nos tin ku kambia cao pa e trahadónan di operasiekamer traha shete ora i mei kobra ocho, anto bo ta kambia pa kushina, pa kinderafdeling, pa tur. Pa 1100 mi ke sa kanta awor. Kambia pa tur. Tur hende traha shete ora i mei, kobra ocho. Pero bo ta komprendé ora ku e cao ta bai kai na awa. Dus pa mei ora pa tres trahadó, 1094 otro trahadó tin ku bai paga p'e ku nan oumento. I tur nan bonusnan i nan dia libernan ku nan haña èkstra. I èkstra benefisio. P'esei mi ta bisa ta koko mihó nos papia na mesa. Lo mai un guera kaminda un tin. Gina, bo ta bira manera guerriera sin kousa. Mi ke men suave no, mi ke men bai den guera kinan. Mi ta komprendé, por ta Gina ke mustra. Jaco ku Ketei. Bo ta komprende ke men no bin hunga ròl pasobra mi ta saka mi rubiano riba bo mesora. Pero bo bo por papia kuné na mesa djei bo dal un beto kuné no Gina. Biña ta bebe, bebe biña kuné Gina. Bisé un royo wijn anto nos ta regl'é pasobra Bo ta dal bo bo biertje. Na Aruba e e mayoria negosiashon ta na mesa pero e akuerdo ta kai despues di mesa den un betro ke men. Bo sa kon pasie, Gina. Hasi bo kos. Nos a spera ku pronto nos nos tende ku e ko a kalma. Parse ku Ponti a kai aden. Dus konosiendo Ponti, e prome kabritu ku pasa den su kurá den e dia aki. E ta yama boso tur bin bebe sopi. E ta soyé, e ta yama Yako ku Gina. Pa Pasko di Resurekshon bo ta na su kas. E ta bisa. E djabièrnè bo tin ku kome piská. Yako, kom even langs. Bin kome un bon piská rubiano kinan huntu ku Gina pa nan regl'é. Ta koe mi kasá atrobe di Ponti. Ailin. Ailin ta zòrg pa boso haña tan. E ta hala un funchi. Hala funchi, hasa banana, anto bisa Jaco, sinta bo bani Gina aki, bo na final di e comemento di pisca of cabrito aki, nos tin un deal na hospital pa evita problema cu no tin. Anto Ponte ta lanta e sofa asina aki, saca e bota plat. E tine, e tine. E ta bisa Jaco, dal un beter aki pa bo bira bon rubiano. Bon rubiano, asina mi. Pero mientras tanto, shownan, nos a tin mas entrevista tambe pasobra Den e enkuentro aki ta tei tambe Greg Kroeze, mi no bruha aki, Greg Kroeze, Ronneke Katz i tambe Kim Gertsen. Nan ta personanan tambe enkargá na Dòkter Horacio di Ber Hospital pa loke ta maneho tambe huntu ku Jaco Vroegop. I nos a logra un entrevista ku nan pa nan duna tambe nan punto di bista riba e situashon ku di mes e no a kai den bon tera i Di mes listanan ta largo cu yen retraso y awor cu un situacion manera esaki bo ta haci cos mas pio y e pueblo ta esun na final ta sufri. Un ta bo ta e pashent ta sufri, esun cu mester haya e servicio ta bira victima di e situacion aki. Pero laga nos scucha un rato e banda di gerencia di hospital un biaha mas. Si nos ta papia di diversidad, si nos ta papia di inclui tur hende, nos no ta usa palabranan asina. Y nos no ta usa nan tampoco durante un situacion cu si bo tin diferente partidonan cu por no ta eens cu otro, pero esey ke men cu nos tin cu sigui conversa na mesa. Y esey ta algo cu for di november of eigenlijk for di binti 22 di e onderhandelen, HOH a hasi esei komo un werkgever, komo un goede werkgever. In november getekend is door de AVB, ABV. En de ABV is degene die hun vertegenwoordigt. En zij hebben met z'n allen dit hierachter gestaan. Dus die handtekening van de ABV in november. Het hele ziekenhuis heeft daarachter gestaan. Ook de gewone verpleegkundigen van de, van de afdelingen. Iedereen heeft erachter gestaan. Dus het lastige is dat je nu zoveel maanden later het, de hak in het zand gaat zetten en zegt van ja, maar wij staan er niet achter. Want in november is iedereen achterover gaan leunen om al die dingen die we wel gekregen hebben. We hebben een heleboel dingen wel gekregen. Dat iedereen gezegd heeft dankjewel, dankjewel, dankjewel. Maar niemand eigenlijk de kleine lettertjes heeft gelezen van joh, maar er komen ook andere veranderingen waar we ons ook aan moeten gaan houden. En niet alleen maar het, eh, het geld binnenhalen. Dus dat is het lastige in deze, dat er in die maanden helemaal niks gedaan is. Dat er gewoon achterover geleund is en gehoopt en gebeden dat het misschien goed zou komen. Maar uh, in dit geval komt dat gewoon niet meer goed. En uh, gisteren hebben we heel duidelijk gewoon met de ploeg afgesproken dat er is zeker een, een mogelijkheid om hierin verder te gaan, om open te gaan. Maar je moet wel mee willen met het ziekenhuis. We zijn een ziekenhuis, er is, wij zorgen voor patiënten, dat doen wij. Ons hart ligt bij de patiënt. Dus ora mi skucha e lider di sindikato ta bisa ku no tin empatia, mi por mi por ègt mi ta kuestioná esei pasobra di nos banda nos hasi tur lo posibel pa yuda nos empleadonan, lokual mi ta kuestioná si ora ta ki partisipashon e sindikato tin den e cao pasobra si no ta tur hende tabata na altura di lokual e kambionan ta ta. Mi no ta komprondé por ta e partisipashon no ta sufisiente, por ta mester mas partisipashon den cao ku ta representá mas hende den e hospital. Ja, de faciliteiten op zich, we zitten natuurlijk al jaren in de bouw, hè? Dat is niet van vandaag. En we zijn al jaren bezig om de bedden te openen aan de andere kant. Maar de verpleegafdelingen hebben daar meer last van als de OK zelf. Dus die draaien gewoon door, die hebben altijd gewoon doorgedraaid. Dus die faciliteiten die voor hun minder zijn nu, dat, dat heb ik niet helemaal goed begrepen. De verpleging op zich, dus de, de verpleegafdelingen, we hebben veel minder bedden, dat is waar. Maar we hebben gewoon doorgedraaid. We hebben nooit de patiënt om af hoeven zeggen. We hebben gewoon, gewoon ja, eigenlijk dubbel gedraaid om iedereen te kunnen helpen. Dus de OK is daar niet om stilgebleven. Die A bira un or mas dies minuut, ora exacto ki nan den studio treciendo pa bo e parti aki di hospital. Ba scucha Jaco Vroegop, director di hospital, ba scucha Gina Maduro, cu ta e lider sindical di e ABV, cu ta e sindicato di esnan cu ta traha den cuido, y ba scucha tambe parti di e gerencia di di hospital cu a duna nan banda di medaya riba e ultimo desaroyonan aki. Nos a papia cu gobierno tambe, Minister Dangui Oduber cu ta encarga cu e maneho di cuido cuido salud publico di nos pais, tambe awe ta tin un conferencia di prensa riba otro topico y a aprobecha pa un tres mesora kico ta su opinion riba e impasse cu a presenta awe na hospital entre gerencia y e sindicato di ABV. No, e ta un e ta un tema, e ta un situacion fastioso y e debe aki a bin ta acumula e ultimo añanan aki, e debe, e causante di e debe grandi aki ta cu hospital no por nenga cuido, no por nenga servicio na ningun persona, ke men dado caso un ilegal haya problema cu salud e tin cu wordo atendi, nos tin cu ofrece e cuido aki, e ta conta mescos pa turistanan ora nan no tin un un seguro medico, ora nan haya un accidente of algo, ora algo pasa nan durante vacacion, nos tin e obligacion pa. Duna kuido médiko, anto esaki a okashoná ku e último añanan aki e debe a bin ta oumentando i naturalmente ta gobièrnu su responsabilidat pa kumpli ku e debe aki. Loke nos ta hasiendo ta nos ta preparando un proseso legislativo, un Pandemische Paratheidsfonds, un fondo kaminda nos ta bai kobra Turistanan ku bin Aruba, diesinku dòler ta e suma ku nos ta bai kobra. Parti di entradanan aki ta bai pa gobièrnu di Aruba, parti ta bai pa e Pandemische Paratheidsfonds, pa asina nos tin un fondo ku nos por invertí den prevenshon, pero e otro parti ta pa kubri e gastunan di tantu ilegalnan komo turistanan. Anto di e forma aki nos ta pensa ku nos ta bai kumsa lòs af E outstanding, e debe di dies miyon ku tin habrí n'e momentonan aki na hospital. Hospital tin mester di e fondonan aki pa keda hasi e invershonnan nesesario pa mehorá kalidat di kuido i servisio. I nos ta konsiente di e situashon i ta p'esei tambe nos a pensa riba e modelo di e pandemia separata i pa haya entrada pa asina kuminsá lòs af e debe aki ku ta hopi importante pa tantu pa gobièrnu komo Hospital di Aruba. Loke nos ta hasiendo tambe ta nos ta mirando. den e presupuesto di gobierno di Aruba mes pa wak si prome cu e pandemia separaatheidsfonds bira un realidad, prome cu e legislacion bay parlamento, si tin fondonan disponibel cu nos por cuminsa cu e aflossing aki. Ministro. Ministro, mester wak koki bon, ruman. Pasobra ke sa bo dal, ba, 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 e koki, e problema di 10 miyon aki, te problema ta ilegal. Ilegal. I ta un koko bos nan bo fix tambe. E no ta kai bou di turismo eigenlijk, e ta un problema di husticia. Amigo Rocco Chong, e e mester handle asunto aki. Pero awoki mi ta sinti gobierno ta mane pura pa cobra turista pa extra pa luna, e pa cada bia nan bin Aruba. E coi no ta bon, Mi ta minister. kere un Bo tin porcentahe wachou. masha chikito me di turistanan cu ta accidenta na Aruba ta bin sin seguro. No, pero e Ursel ke cobra binti dollar pa RWZT, e Dangui cobra diesinco dollar. Bon, ta cuanto boso ke cobra turista pa drenta Aruba anto? Aparte cu bos na hisa e room tax di nuebe y mei pa diesdos y mei por ciento y boso a baha e suma cu tin cu bay pa ata pa gobierno hañ'é. Mi ke men warato, warato ki. Mi ke men, kina bo. Bo sa, lo ta bon pa bosnan papia cu AHATA, cu ata, cu tur e organisacionnan aki. Papia cu señora Tisa Lasort, Ronella Cruz, puntra nan nan opinion ta cuanto mas nos tin reke elastic di turismo. Pasobra mi ta bou di impreshon, mi no ta eksperto. Mi no ta eksperto, pero mi ta skucha hende ku ta eksperto rònt di mi si. Mi ta tende ku e elastik ei bo no por keda rèk e mas. Kada biaha e turista ta kobra algu èkstra, kada biaha bo mester paga mas. Nos ta dado momento leuk, pero nos ta bai sali for di merkado. E turista bisa, no, mi bai Aruba, mi tin ku paga 35 dòler pa kada biaha mi yega. No, mi ta bai Punta Cana. No, mi ta bai Mexico. No, mi ta bai Kòrsou. Mi ta bai Boneiru. Nos mester watch out, nos ta birando muchu karo. E turistanan ta keha ku Aruba ta poko poko impagabel. Awor, unda ta pasó e servisio? Awor, gobièrnu ta implementá tax riba tax riba e turista. Poko di Minister Ursula Arends ke kobra turista pa e avion baha na Aruba. Pa Directie Luchtvaart por haña sèn. Di unda bin esei awor? Ansa ta kobra e avion pa e baha kaba, awor nos ta kobra e turista. Mi sa cuanto dollar pa pa cada un pa nos dunga Directie Luchtvaart. Ki nos ta bezig cune? Mi ke sa cu nos nos ta nos ta mucho lihe. Ayera un amigo di mi di New York a bisa mi, pero con bin na Aruba bosnan bo pueblo ta ta laga gobierno get away with taxes. Ah, pero esaki ta, esaki ta, bueno, bueno, esaki ta un cosa apart. E otro ta pa Directie Luchtvaart. Segun mi ta den dje, mi no ta imaginá mi ku ta 35 dòler plus 15 dòler, ta 50 dòler. Ami no por imaginá mi. E ora di Dangui su kabes no ta bon. E ora di su kabes no ta bon. Mi no ta imaginá mi, pero segun ami, loke nan a bisa mi. Ta basta ku bo ta pone un medida riba e pueblo, òf bo ta pone riba e turista. Di turista. 20 dòler ta pa Ursel, anto 15 dòler pa Dangui. Sky is the limit pa hende aki, ruman. Bo por bai out of the, no, nos ta, nos ta. Ey, ta kiko bo sta ku tantu plaka, ruman? Nos ta I bo ta mira nada den e pais aki ku bo stan hasi, niun proyekto. Awa y post ko. By the way, problema grandi tin na Sabanilla Abou no. Awor ke nan a bira e RWZI nobo. Na Sabanilla, Santa Cruz. He? Jesus. Nos tin imagen di truck e kone y nan ta bay basha awa pa loko. Pa loko nan ta basha awa ya nan pariba ya. Ke men, bo ta bin ku medida, bo ta di surplus pa aki, surplus pa aya, boso por hende ni awa sushi. RWZI ta fo'i control, awa ta ko, awa sushi ta bay lama, mi tin video ayera ma lo bidei pas'e. Kon ke tu bai awa di bo bali plasta drenta howon lama pa bou ya. Ki mester un desastre di pa bou ya. Pero esei ta loke nos tin awor aki, Paskel. Situashon. Mas medida tur dia. Esei ta awor ki si no ta basta riba e pueblo i nan tin surplus i ainda nan ta buskando mas plaka, Paskel. I bo ta bai haña ke turista ta bisa bo ba pasa e limit. Pasobra no, kòrda bon, nos no ta e úniko isla den Karibe, no. Nos tin competencia, nos tin otro destinacionnan cu ta ofrece tambe beach blanco, cu tambe tin hende amabel. Claro, nos no ta neutral, nos beachnan ta mas bunita y nos ta mas amabel cu tur hende, pero no take it for granted, lo ta e palabra na ingles. No keda sky is the limit, cada biaha cu e turista, no, pone un otro belasting riba e turista, cobr'e. Paso, nan a papia di, awor ki e Dangui ta papia di diesinco dollar pa e cubri e dies miyon di hospital cu. E ke tira riba turista, pero mayoria ta hendenan ilegalnan ku Korekto. haya yu, accident, etcetera, i ku no ta, nan no ta regla nan konan. Anto ora e turista tin ku bai paga p'esei, esei ta diesinku dòler, esaki ta un nobo ku ami ta sai dje, ok? Pasobra e promé diesinku dòler ku nan a bini dje tabata pa Directie Scheepvaart. Directie Luchtvaart. Directie Luchtvaart. Aha, Directie Luchtvaart, si, korekto. Ke mi a bira 30, mas e 20 ku Ursula a konfirmá aki den ku ta pa pone un planta. Pa maneha awa, te ale no? Diesinku, diesinku mas 20. Nos ta haña do 1.2 miyon, ban ban rond e afo rato na un miyon for the sake di konta. Si ta un miyon turista nos ta haña pa aña, Speed, i bo ke 20, 20 dòler, ke men Ursel ta bay haña 20 miyon dòler, 35 miyon florin pa aña pa RWZI. Kaminda ku normal no bo tin e plaki na dewe i poni p'e. Ke men pakiko tantu sèn? Awor mi ta skuchando eksponentenan di mep, serka na mep, ta kanando rònt ta pidi plaka bai Kòrsou, bai tur kaminda fia sèn pa RWZI por lanta via un kompania ku ta kai bou utilities. Ey, wantu ratu ki ruman. Wantu ratu. Paso kada biaha ku bo tin un schakel, asina nan hasi ku aeropuerto no. Aeropuerto nan a fia 250 miyon dòler plus. Mei biyon. Ora mi papia ku James Fazio un bia na Tierra del Sol, pa mi lubida na unda, e di ku mi, Omo Pet, e hende ke fia mas plaka ku mi mester. Pasobra klaro, e finders fee ta meimei, tres ex AIB'er a suta un miyon kada un. Sin ofisina. Sin ofisina, sin vestigingsvergunning, sin un sekretaria. Nan tur a gana un miyon. Despues awor nan a bringa tambe. Pero asina nos ta buska sèn. Pa kompanianan grandi, anto nos a laga AIB afó, klaro, pasobra AIB ta un instituto drechi. Nan a bai na hende bou man, despues nan a refinansiá utilities, i e meun grupo awor ke, òf un parti di dje, pasobra nan tres a bringa. Ta buskando plaka pa RWZE. Ta splika bo dikon bo mester 20 miyon dòler pa aña, paso tin hende tin ku haña payola, tin hende tin ku haña sèn bou man. Mi ta spera ku, paso mi ta sinti the end is near, very near ku e gobièrnu aki. Na momento ku bin un gobièrnu nobo no, mester bai sinta analisá, ami lo pone un staatssecretaris speshal pa zoek uit e gobièrnu aki. Paso tin tanto kos ku nan ta hasi no, ku mi ta bisa, hey, Ta pone mi kòrda riba mi amigo Bukele na San Salvador tin un flanèl ta bisa, E plaka ta yega ora bo no hòrt'é. Tanten ku bo no ta hòrt'é, e sèn ta yega. Awor, ami tin prueba ku no ta hòrta plaka den gobièrnu. Mi ta spera ku no. Pero loke sí bo ta mira ta friends and family, yuda hendenan serká, yuda hendenan ku ta direktamente enbolbí ku e gobièrnu aki. Anto ora e bèrdat, ora e plaka no ta yega. Pasobra por ta e plan ta kosta dies miyon, e ta bai sali binti miyon. Via, via nan hendenan. Via nan hende, pasobra spit esun ku ta bai pone. Asina bo ta kòrda tempu Edmond a drecha a drecha e vèlt di bala, di unda bo a tende ku e ta pone yerba ku kiko, e ta e ta kontratista. Asina nan a krea funshon pa nan meun hendenan, anto kada un ta haña sèn. Schakel, kada schakel ta sèn. Ta kosta èkstra. Anto esei ta e wega ku tin awor, anto awor nan ke bent'é riba e turista. Pero ora bo pone riba e turista, E diesinku dòler ku bo ke èkstra pa e paga pa drenta ta e diesinku dòler ménos ku ta bai laga na tep ora e ta sinta na lòbi bar na e hotèl. Ke men e plaka ei ta un budget e turista ta bin kuné. Si nos bai tira traku riba dje, e plaka no ta bai lora den ekonomia. Ta un diesinku dòler ménos ku ta duna un taksista. Ta un diesinku dòler ménos ku lo bai paga pa kumpra algu den Kaya Grandi. Ke men Mi no sa si nos tin un hende den gobièrnu ku ta pensa makro-ekonomis. Pasobra nos ta djis pensa nos ta bai tras di e plaka. Dikon? Den covid nos a kobra diesinku dòler èkstra pa si algu pasa bo nos ta kubri bo hospital, air ambulans etsetera. Speed, Dios pordona mi, e kompania seguro e gana hopi plaka. Pasobra ta momento ku nan a bin ku e medida ei unda tin mas kaso di air ambulans pa bai bèk. Ken a kobra e plaka e tempu ei? Mi ta skucha yei nòmber, mi no tin prueba ainda. Pero mane ta un kos ku e gobièrnu nobo lo tin ku bai investigá. Ken a benefisiá tempu di covid? Awor dor ku e turista a paga diesinku dòler e tempu ei sin keha, pasobra bèrdat mundu ta spantá, bo a mira hende bira malu, famia ta muri, ke men abo biaha bo ke tin un seguro, ke men bo ta paga e diesinku dòler. Pero awor no tin covid mas. Pero gobièrnu a sinti, ah no, ta fásil pa mi pone un tèks den bi covid, ai dale trobe, awor ta pa RWZI, awor ki ta pa hospital, nos tin un debe di dies miyon ku nos a akumulá den mas di dies aña, un ta aña pasá e dies miyon a bin, ki men ta un recurrent ku gobièrnu no a paga pa ilegal etcetera hendenan ku haña servisio ku no a paga, anto awor bo ke bent'é riba e turista, peligroso, e ta peligroso pasobra. Turismo, y mi ta bisa esei biaha, nos no ta papia di politica den turismo, esei ta nos economia. Pero di politiconan no mester bula den turismo, nan ta haci politica. Pasobra awoki, si nos ta bay mishi cu esei, turista stop di bin Aruba, of bin menos, nos tur ta paga p'e. E aumento di 9.5 pa 12.5 ta duna gobierno, gobierno, no ata, 70 miyon extra pa aña. 1.2 miyon turista be 50 dollar ta 60 miyon dollar, 105 miyon florin. Saka bo som. Um, banda di 70 miyon di room tax ku ta desde aña pasá, ke men nan ta haya 100 miyon dollar extra. I CFT a kabi manda un karta siman pasá na minister ku ata ta di meevaller, nan a haña 20 miyon extra. Dus apart di 70, ata duna nan 20 miyon mas. P'esei abo ta mira, abo ta mira, abo ta mira e plaka ei ku gobièrnu ta haya extra. Bo ta mira eifó, bo ta mira un proyekto, un skol, un ko. Ah? Tempo ayá nan a kritiká ku asi e avp koe plaka di di havo vwo na nort hasi otro ko kuné hink'é den esei hink'é den esei. Awor bo stan ta gaba. Anto bo sa no mi tin miedu di Hulanda no. Mi tin miedu pasobra mi ta skucha nan ta bisa si no no e ta bayendo bon. Pasobra gobièrnu ta gaba ku nan tin surplus nan tin kiko anto pero ainda mester bai Koe man mas fuerte, segun Hulanda, segun Hulanda, ariba e e e e parti di belasting etcetera. Lo manda cuanto mas boso ke mata e pueblo aki? Kiko mas boso ke? Kiko mas boso ke? Medida, gobierno ta buska e easy way, djis bai aumenta belasting, aumenta belasting. Tur aña, den kada presupuesto ku nan trata fin di aña, nan ta bin ku medida. Anto bo sa di bia nobo nobo ku nan a bin, nan ta ta chercha asta no. Bo ta haya un Ricardo mal drogá den den parlamento a bisa bo, anochi bai drumi bin bek mainta nan a bin nan a pone un nomber, BAVP. Pasobra segun nan ta chercha nan ta chercha. Pero ken ta pag'é? E pueblo ta pag'é. Anto asina tin hopi kos pero ku tur e medidanan ku nan a bin, bo a mira. Gobierno bin, Evelyn a boli bin bek, bo a mira un proyecto brother, bo a mira nan inverti un caminda, bo ta tende tur dia con pueblo ta yama pasobra ki ora cu ta nan pasa un buraco dal e auto. Ta nos ta yuda nan, pasobra e pueblo ta mande pa nos, nos ta mande pa nan core bay tapa tur e buraconan. Esey nos ta bibando den awor aki. Nan ta mira nan, nan ta core bay tapa e buraconan. Nan ta gaba di placa, nan ta gaba cos ta bon. Hulanda ta contento pasobra nan di bai mas duro, bai mas duro. Dikon? Pasobra nan no ke baha nan gasto. Gobierno ke baha nan gasto y Hulanda no ke saka plaka dje banda manda pa nos. Pasobra nan no ta cumpli cu loke nan mes ta bai di acuerdo cune aki na Aruba. Gobierno bai di acuerdo. Evelyn a bai di acuerdo cu cosnan cu e no ta cumpli cu nan. E mes a pone puntonan di pa bai di acuerdo y e mes no ta cumpli cu nan. Anto Bo ta bai koba den saku dje pueblo, ora ku di mes Hulanda mira e koki ta bisa, eh, esaki ta bon, esaki, eh, no, esaki ta bon, pasobra anos, nos ta liber di boso no. Pero ken ta pagando e? E pueblo su kartera awoki no por karga mas. Awoki, awoki bo sa kuminsá tira riba e turistanan. Dje sinku, imaginá bo ku ora ku nan a menshoná binti dòler su aki nan Ursel, ku despues nos a haya e CEO di Ata sinta aki den, m'a sinti ku el a trosi den stul. El a trosi den stul. Pasobra mi ta sinti fo'i su body language i su ekspreshon, e bis'é kla, kompleto, pero mi ta komprendé ku e binti dòler ei kaba, pa nan e tabata un molèster. Despues den un otro ko, mi ta kere nan a bai ministerat, esta. Ursel ku su hendenan, ku su gobièrnu. No, mep a bisa si, si Raiz ti kobra binti dòler antes keda atras. E ora por dice sinku. Anto awe pa kaba di koroná, esei tabata pa Directie Luchtvaart supuestamente. Awel pa kaba di koroná, awor ki Dangui ta bisa ku ta bin ku diesinku dòler pa kubri plaka di e Hospital. e hospital ku ta den retraso. Pero boso tin surplus tòg? Ku e plaka pa geta. Un biaha bo ta pa geta, dies miyon bo debe. Un bo debe dies miyon tur luna. Ta Pero un bo ta debe habri un bo tin. miyon, 1.2 miyon turista pa aña. Den e prome aña baña dies miyon dòler. Si bo kobra un dòler. Si bo kobra un No, dòler. dies dòler ta kobra. Un miyon be dies dòler ta dies miyon dòler. Dies Si, dòler, pero dies sinku dòler No, ta pero kobra. wara, wara, wara. Un aña tin diesdos luna. Bo kobra un dòler pa No, kada pero ta turista. un Ah, no, pa aña, pa aña, si. Un miyon ta bin pa No, pa luna, aña. si, ora dies Ke men bo dòler. tin diesinku miyon dòler. Baya 12 miyon, ruman. Bo, bo ke 15 miyon dòler pa aña pa bo kubri un debe di 10 miyon florin ku bo tin den 10 aña, mi si kuantu aña. Danki. Kon ta ki hoofdrekenen? En ta bai, Pero ta ruman. otro intenshon. Ta otro intenshon boso tin ki 15 dòler ei. Boso mester bah'é. E Baha Telegram boso chines gasto. botata ei no traha mas? Ei, check botata. E Telegram chines E tin un- botata. E tin un Telegram chines i danki. Ku semper ta kaba kuné. Check e Telegram paso e tiki skol ku mi tin Mikey Laclé a siña mi un miyon be dies dòler ta anto ta diesinku dòler ta diesinku miyon di dòler kont'é na florin bo ke diesinku miyon dòler pa bo paga dies miyon florin den ku bo tin un debe akumulá di shen aña no no danki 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 tende nos un tiki mas inteligente ke esaki papi asina ki no ta bai asina ki no ta bai no por keda oumentá oumentá binti dòler kinan diesinku No, dòler pero kinan wara, diesinku dòler kinan no. diesinku diesinku be diesdos ta kuantu? E ta mas ke sei. Diesinku dòler be diesdos ta shen ta diesocho miyon. Si bo koe si bo koe na 1.2. Ama konta na un miyon, pero e ta 1.2 miyon turista ke men ta ta bai ta bai. I mi no sa te unda nan ke kobra, si nan ke kobra turista krusero tambe mi no sa. E nan tambe tin ocho shen mil turista pa aña. Bo koe nan huntu ta dos miyon turista ta bin Aruba pa aña. Ke men no sigur watch out ku tira atrako riba turismo, paso ora ku nan stop di bin, manera nos a mak den pandemia, nos sa kon duro esei a dal e pueblo aki. Ke men no ban hunga ke e galiña ku ta pone e webo di oro. Kuid'é, rumannan. Pero mientras tanto nos un caba ainda pasobra nos noticia ta continua. Mi kier a djis corda bo ariba e momentonan aki cu tambe tin e Magic World, Magic World dia 21 di april, 21 di april na Aruba. Anto mi tin un anuncio importante pa bo. E 30 por ciento ta sigui e siman aki ainda te cu dia 4 di april. Te ku dia kuater di aprel e deskuento di 30 por siento, 30 por siento, bai kumpra pasobra awor ki bo tin 30 por siento di deskuento pa e Magic World na Setco Boulevard, Setco Esoville. Kumpra bo ticket, kaminda abo i bo yunan lo disfruta di un tremendo show na Club Caiquetio ku tur e figuranan konosí ku abo i bo yunan lo disfruta di un tremendo show grandi ku ta bai tin Na Aruba, kumpra awo i spar plaka ku e e 30 por siento di deskuento ora bo kumpra bo teken na Citgo Boulevard, Citgo Esoville. Ey! Kampion Self Service ta hayando mas pargo, mas pargo drentando shownan. Mas pargo! Mochi di piská kòrá, mochi di champou, mochi di mulato. Filet di piská tambe tin, filet di dorau, mahi mahi, i filet di mulato. Bai buska di bo na Kampion, bai lihé, pasobra e piská ta bai manera pan kayente, hende nan ta bahando riba e piská. Sigur no, bai purá, pasobra si no bo ta keda sin piská djabièrna santu i ta na Kampion bo tin ku bai buska bo piská fresko. Tambe mi ke rekordá bo ariba Smart System Security pa bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, 588 4259. Island Finance awor aki ta zòrg pa abo haña un loan te ku 30,000 leldu. Sigur no, un kos kompleto. Island Finance ta warda ariba bo pa bo haña bo loan. Kòrda tambe ariba Oxi Plus. Oxi Plus na Aruba den tur botica, Oxi Plus na Hulanda riba oxiplus.nl nos ta zorg pa bo haye. Asina ta no lubida, busca bo Oxi Plus y biba salud. Vier capsules per dag is genoeg. Asina ta na Hulanda nan tine pa bo tambe. Y asaí frozen pulp tei bo ta mix e den bo bowl di fruta mainta e cos aki ta hopi bon mes pa bo salud. Probecha den Simart bo ta hayele rico na antioxidante, e ta proteha bo cuero, e ta boost bo energia y yuda bo concentra mas miho. Tambe BNP Interface Aruba ta kontinuá ku e kursonan kon pa anda ku situashonnan difísil i hendenan difísil i kon pa resolvé problema, lei laboral práktiko na Aruba, inteligensia emoshonal, kon pa notulá, 594 5533 i kla bo ta. Suriname Airways, bo ke bula fo'i di Aruba pa Miami, Kòrsou pa Miami, ante ora ei Bai ariba flyslm.com, www.flyslm.com, i kla bo ta. Kòrda tambe riba Kooiman! Sí, sí, sí! Kooiman ta warda bo. Kooiman ta bai tin evento, sí. Kooiman ta bai tin evento tambe. Anto, nan ta bai tin un sales actie dia promé di aprel, Easter Monday. No lubida, promé di aprel di nuebe or di mainta pa dos or, promé di aprel, nuebe or di mainta pa dos or, lo tin 15% di deskuento. Tambe scavenger hunt, gana premionan instantáneo. Face paint be muchanan, di dies or i mei pa un or i mei. Lo tin kos dushi, mangel, fun miles tambe lo tei ku su spin the wheel. Tur esei, esaki ta na Kooiman dia prome di aprel, Easter Monday. Kòrda tambe ku Fun Miles awor ki ta den supermerkado Lee and Sons, bo ta swipe bo karchi akumulá punto i puntonan ta bira plaka. Esei ta e karchi di Fun Miles. Us'é tur kaminda ku nan ta usa Fun Miles. Primito Pest Control tin insektisida spesial pa bo pa kaba ku tur e fruminganan ku tu molèster. 588 4000 ta e number di telefon di Primito i pasa buska bo bòter pareu. Pa bo mes spuit y e ta algo cu no ta causa daño na medio ambiente. E ta un cos special, bo ta spuite y ayo na fruminga cu ta molesta y ta molestia y caba cu tur bo matanan na bo cas. Na primito bo ta aye, na Dakota. Gloria ta warda riba bo, corda bon cu na Gloria bo por pasa ratonan dushi den un ambiente cu amigonan y amistadnan. Bay wak bo movie, laga e muchanan bay hunga den stay and play. Mainta trempan bo Starbucks ta warda riba bo pa bo saborea bo koffie, bo te, sinti nan cu bo hendenan, combersa un rato y meet cu hende eynan, nan tin wifi, bo ta traha eynan mes, un espacio suficiente grandi. Tambe bo ta haya Lettuce Eat, bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya ice cream. Pasa un rato. Olive Garden ta warda bo, PF Chang, bin come dushi, nos ta warda bo aya na Gloria awe, bou djun dak, tur cos tey, y nan tin un supermarket tambe, un mini market con compañame cu cosnan di calidad, ham di exterior, olijfi, azeta, keshi, cosnan nechi, cosnan bon, bo ta pasa cerca nan y nan ta cla pa bende bo, y tambe biña etc. Un lugar hopi nechi cu nan tin eynan pa bo. Nos ta bay ke break, no move, keda bay me pasobra nos tin entrevistanan cayente awe pa bo tambe. Realisa bo metanan pa 2024 ku Aruba Bank su kampaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings òf kuenta sabí entrante awe te ku fin di mart 2024 i risibí un interes speshal. Bishitá e website di Aruba Bank pa habri bo kuenta i mas informashon tokante Aruba Bank su produktonan di spar. Aruba Bank, un eksperiensia superior. Trempan, trempan, ku notisia. notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah yeah yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sí, mi ta usando Oxplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowá ku e ta na mi ánimo. Energia pa mi hasi mi trabounan, lokual mi no tin promé, dus mi defensa hopi bon, e ta yuda mi den are'e i tambe ku mi muskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shouder links i m'a wòrdu rekomendá purba Ox Plus. Ora m'a purb'é m'a repará ku di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Ox Plus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe. Bai p'e. I bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! México, Costa Rica y Panamá ya lo vivieron. Ahora por primera vez el espectáculo más esperado en Aruba y Curazao, un mundo mágico. Presentando a la cosplay número uno de Sudamérica, Luli Pampín. Y con ellos, Mario Bros, Luigi, Bowser, Frozen, Paw Patrol, Mickey Mouse y sus amigos. Junto a 32 personajes más. Véalo el domingo 21 de abril en Aruba, en el Club Caiquetío Paradera. En su única función, 4 de la tarde. Compra tus boletas en preventa con el 30% de descuento hasta el 24 de marzo en los puntos Citgo Boulevard y Citgo Exobel. Somos un mundo mágico. Nos ta bay continua cu mas informe aki for di estudionan den Laex Building den Wilhelminastraat. Kinan nos ta na e momentonan aki. Y naturalmente nos ta bay den un entrevista tambe cu e lider di partido avp ariba temanan di situacion, gobernacion, e e cifranan cu ta drentando tambe ariba loke ta e e e revenue di di gobernacion y cuanto placa ta drenta, cuanto ta sali y si abo ta mir'e tambe Eyfo rond riba pida baranca ki ora bo ta core rond etcetera etcetera. Señor Rimando felis merdia con cos ta? Felis felis merdia felis atardi. Mi ta sinti cu bo ta preocupa. Si sigur ora mi por cuantifica den un forma tambe di haña e cifranan oficial di locual bosonan tambe ta expresando aki den den forma di locual boso logica ta bisa boso. Y nos ta mira cu gobierno no ke presenta jaarrekeningennan, pero danki Dios tin un Banco Central cu si ta tabula e entradanan di pais Aruba y p'e motibo ey nos a haci un ehercicio y e ehercicio aki cu mi a haci ta duna algun cifra cu ta pone bo spanta. Si bo coy e cifra di aña 2017, Kiko tabata e entrada di pais Aruba durante nos gobernacion cumando e ultimo aña di gobernacion? Aruba tabatin un entrada, un revenue di 1100 miyon florin pa aña pa e aña 2017. E cifra ey awo, despues di tur e medidanan cu Gabinete Wever-Croes a bin ta tumando, e cifra ey ta 1.6 Biyon awo. Sa ke men ku Gabinete Wever Croes ta kobrando 500 miyon florin e aña aki so mas ku Gabinete Mike Eman den su ultimo aña. 500 miyon florin. Bo por imagina bo ta kuantu skol, kuantu karetera, kuantu renobashon di infrastruktura di pais Aruba lo bo mester mira pa 500 miyon florin, Patrick. Anto ora bo tabula e 500 miyon florin aki, esaki ta pa 2023. Si bo tuma kiko e plaka extranan tabata ta durante 2018, 19, 20 no ta konta pasobra nos tabata tin covid, 21 tampoko, pero 22 ku 23 nos a hasi un berekening rapido di esei, e ta entre 1.5 milyard pa 2 milyard florin extra, señora Evelyn Wever Croes a ranka for di e pueblo aki, ku redoblashon di BBO, ku oumento di BBO di seis pa shete, ku 7% di BBO na frontera i grondbelasting ku a oumentá, aksensen ku a oumentá, plaka ku ta saka for di web, plaka ku ta saka for di Elmar. En total 2 milyard florin. E kos aki ta un historia ku ta ripití su mes di e partido Movimiento Electoral di Pueblo. Na aña 85 ora Lago a sera, e director di Lago a sali, ora cu tur hende bisa con bo ta bay laga nos pais desempará, e ta bisa no shownan, mi a duna bestuurscollege di mep durante e ultimo tres añanan 300 miyon florin extra di entrada. Anto henter e pueblo a puntra su mes unda e 300 miyon ey a bay. Wel awe nos pueblo tin cu puntra su mes Unda e 1.5 milyard pa 2 milyard aki a bai? Mi ke men, nos ta mira kareteranan na werki. Nos ta mira ku Aruba mas sushi ku nunka. Edifisionan ta kai den otro. Awor mi a pasa den Kaya Grandi, edifisionan bandoná. Aruba no tin un mantenshon na e momento aki. Anto den bes en kuando bo ta gaña bai drecha un basketbalveld einan, bo ta dal un watertoren un verf, bo ta traha un un trapi na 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 Cerro Colorado. Pero proyektonan ku for di e 1.1 Milyard aki. Nos ta ta drecha skolnan, drecha barionan, paga indexering, percura pa repara toeslag. E hendenan ki ta haña 500 miyon florin extra pa aña. 2 milyard nan haña. Anto nos no por sa unda e placa aki a bay. Y pa e motibo ey ta preocupa nos ora nos tende cu ainda nos ta bay ranca mas placa. Un por ta asina cu señor Dangui Oduber cu un cara serio por bin bisa cu e tin cu bay bin cu otro medida p'e paga Pa un kuenta ku tin ku hospital di 10 miyon florin, nos a haña un kuenta atrasá ku SSA di 150 miyon florin, nos a pag'é. Nos a haña un kuenta atrasá ku APFA di 180 miyon florin, nos no oumentá ningun impuesto pa por a paga APFA, pa por a salba e fondo di penshun. Ke men aki ta ladronisia, por ta legal, pero ladronisia di e futuro di e pais Aruba. Tin nos komunidat. Tin ku sinta tur dia i mira kon nan futuro ta wòrdu hòrtá for di nan. Hòrtá, literalmente bo ta hòrtando e futuro di e pais aki for di nos hendenan ku e maneho aki. Anto, Patrick, awe. Mi kier a reakshoná tambe un rato pasobra mi a skucha señora Evelyn Wever Croes, señora un gañadó patológiko. Mi no por otro palabra p'e, ta un gewoon un gañadó patológiko. Òf e no sa òf e ta gaña. El a bai para dilanti sede di mep i e no por a splika dikon tin un konflikto entre mep ku Raiz na e momento aki i ku e reunion ku Raiz ta puntra pa kontinuá no por sigui, anto el a bisa ta bai tin un maatschappelijke consultatie. E parlamento ta bai skucha promé kiko ta biba den pueblo. Wèl, tur hende ku tin un opinion ariba homohuwelijk a bis'é kaba. Tur iglesia a bisa kaba kiko nan ta pensa i tur organisashonnan LGBT ku ta propagandá ku kier liberalisashon di e pensamentunan aki a bisa nan opinion kaba. Ke men ta un ekskusa barata. Awor te einan ku bo gañamentu ku bo ekskusa. Pero mi a tende bisa ku e maatschappelijke oriëntatie, consultatie ku ta bai hasi un kon nobo ku niun gobièrnu di avp nunka a konsultá ku bo. Mi a trese awe no e dos bundelnan di diálogo sosial. Den tempu di gobièrnu di avp no ta konsultá ora e lei a yega parlamento. Promé ku e lei yega parlamento tin firma di tur sindikato, di tur gremio komersial ariba kada punto ku nos tabata disidí riba dje pa ora yega parlamento ainda parlamento tambe tabata hasi su konsulta. Un señora puru gañadó. Awor si bo ta gaña na kas bo ta gaña Kenneth tur dia, esei ta entre abo ku Kenneth. Pero ora bo ta gaña, bo ta gaña Hulanda, anto awe nos tin ku paba paga un buto rente di cuarenta, cincuenta miyon florin pasobra bo a gaña Hulanda ku bo ta bai firma algo ku bo no ke firma. Ora bo gaña tur dia ku e penshonado awe sintá na kas ta sinta pasobra bo a bisa ku no, nos ta bai goberná sin medida pero awe no tin ku paga pa nan remedi. Bo a bisa ku bo ta bai baha awa ku koriente, awe awa koriente mas haltu ku nunka antes. Bo ta bai baha gasolin, nos ta bai buska gasolin barata, awe nos ta pagando mas aksensa. Kimen, un señora ku ta biba di gañamentu ta hasiendo e pueblo aki doló. Pasobra engaño, gañamentu na kas ta bo kuenta, pero ora bo kuminsá gaña asina ku bo ta gaña ku bo ta kousa daño pa e pais aki. Bo ta bisa wèrksnan dos dia promé ku elekshon. No protestá mas, mi ta bai regel e koki. Mi ta invitá boso pa un reunion dos dia despues di elekshon, anto mi ta regla e kuenta di wèrkster. Te awe nan ta warda pa haña nan areglo. Ke men un situashon hopi hopi grave nos tin na e momentonan aki. Pais ta den un situashon kaminda ku Raad van Advies i ku boso permiso Patrick mi lo repasá lokual Raad van Advies ta bisa. E ta hopi úniko ku Raad van Advies No como conseho ariba un ley, pero como punto general di nan bisa den un jaarverslag. So normalmente nos ta costuma jaar Raad van Advies ta na tarea. Ora cu nan bin un ley, nan ta busca tur e puntonan cu nan ta preocupa riba dje y nan ta critico riba dje pa tur gobierno. Pero pa Raad van Advies dicidi cu den un jaarverslag e ta bay opina ariba henter e maneho di pais Aruba, ami nunca a wak esey. Y e e e puntonan cu Raad van Advies ta trece padilanti ta merece y seis seis punto di atencion hopi hopi importante. Prome Raad van Advies ta bisa y esey ta e riba e prome pagina, ten eerste is er sprake van een aanzienlijke inflatie die maar voort lijkt te duren. Het gemiddelde prijsniveau ligt vanaf december 2021 boven het, het, het pre-COVID niveau en ligt inmiddels 8% hoger dan dit niveau. Hieraan liggen niet alleen verschillende exogene internationale oorzaken aan ten grondslag, maar bijvoorbeeld ook belastingverhogingen zoals de verhoging van de BBO en de introductie van heffing van de BBO, BAVP en BAZW bij het invoer. Raad van Advies no ke bisa señor Evelyn Wever Croes Xiomara stop di gaña. No bisa pueblo cada bes cu boso bay television cu ta efectonan internacional. Ta e BBO cu boso a redobla ta causando e inflacion aki. Ta e BBOnan cu boso a introduci nobo ta causando e inflacion aki. Anto e inflacion aki ta causando, y mi ta bay pa e pagina dos di e PowerPoint aki, uit recente cijfers van het CBS, Aruba blijkt dat het bestaansminimum voor eenpersoonshuishouden in juli 2023 a florines 2540 bedraagt. Het minimumloon op Aruba ligt hier 647 onder. Dit verschil is de hoogste gemeten verschil over een periode van zes jaar voor de maand juli. Daarnaast kwam uit een eerder onderzoek van de Centrale Bank van Aruba naar voren dat bijna 50% van de ondervraagde huishoudens een bruto inkomen had dat ruim onder het bestaansminimum lag. 50% di pais Aruba ta bibando den un pobresa, den un miseria ku a tuma lugá dor di e medidanan ku Gabinete Wever-Croes, e no ta Mike Eman ta bisa, Raad van Advies ta bisa, bo BBO, bo BAVP, bo BBO aan de grens a kousa e miseria i e pobresa ku tin n'e momento aki den pueblo. Ora ku un famia n'e momento aki no por pone pan ariba mesa pa nan yunan por bai skol debidamente, duna nan paña debidamente, por paga pa nan schoolgeld debidamente, mester paga pa nan remedi, no tin plaka pa paga pa awa, no tin plaka pa paga pa lus, esaki ta e kousa di e gañamentu ku ta bai goberná sin medida, ta bai baha edat di penshun, ta bai baha prijs di awa, ta bai baha prijs di lus, ta bai baha gasolin, miéntras ku ta hasi nèt lo kontrario, kousando un sufrimentu grandi den nos pais. I den e sufrimentu aki, Raad van Advies ta bisa, na mi sita un rato, pa lokual e ta bisa di e debenan ku tantu e gobièrnu aki a papia di debe, wèl, e gobièrnu aki a krea un debe pa henter e pueblo aki. Kada famia na Aruba awo di un den dos tin un debe astronomico cu nan tin cu paga pasobra nan mester a bay fia cen pa por biba bou di e medidanan caminda cu señor Wever Croes a horta. El a horta e futuro di e pais aki. Mescos cu nan ta manehando e finanzas publico aki cu bo no por wak unda 500 miyon di e aña aki so a bay. Bo no por wak unda 2 milyard a bay. Nan ta hortando e futuro di e pais aki. Ta yega momento pa nos klap na man i bisa bo no por sigui horta e futuro di e pais aki. Ta yega un momento ku no solamente avp, pero kada gremio, kada instituto den e pais aki tin ku lanta para huntu ku nos i bisa ku nos no por sigui permití e asuntu aki. Unda ku mi yega tur dia mi ta riba kaya, unda ku mi yega ki dia bo ta kita di e gobièrnu aki? Nos no a pone e gobièrnu aki. Ta hunto nos tin ku bai wak kon nos ta bai libra Aruba for di e gobièrnu aki i ora mi mira ku un Raad van Advies ta haña nesesario pa ekspresá su mes di e forma aki mi ta lesa un parti di e debenan, Bijna de helft van alle huishoudens, 47,6 procent, ziet meer dan de helft van zijn inkomen opgaan aan het afbetalen van schulden. Mas di mitar di e pais di Aruba Dor di e medidanan di señor Wever Croes, dor di a hòrta e futuro di e pais aki, dor di a kita e remedi di nos grandinan, dor di ranka i chika plaka for di web i Elmar, subi prijs di awa i koriente i bisa, Bo sa kiko? Nos tin ku subi prijs di awa i koriente pasobra nan a pasa tempu turbulento, nos tin ku hasi e kompanianan aki solvabel i stabil atrobe, mientras bo ta saka dje sinku miyon florin pa agregá na e 5,6 miyon florin èkstra ku bo a haña na e aña 2023 so. Unda e plaka bai, señora Evelyn Wever-Croes? Unda e plaka bai? Nos no ta mira renobashon nunka un kaminda, nos no ta mira un skol drechá, un bario drechá. Ora nos pasa den Emanstraat nos ta mira edifisionan ku ta wòrdu renobá privá si. Ei sí nos ta mira marmer i tur sorto di renobashon, pero nos no ta mira ku pa e pueblo aki sí tin renobashon ta tumando lugá. Kaminda ku skol ya kaba ta kuminsá alarmá poko dia pasá mi a mira bosnan na e skol di polis kaminda plafon ta kai riba e esnan. Mi ta kere Patrick mi a sinta kuater luna pasá serka boso i mi a bisa mark my words aki par di siman Nos ta bai kuminsá haña gritonan for di skolnan. Plafon ta bai kai riba kabes di muchanan. Plafon i fèn ta bai kai riba kabes di maestronan di skol. Pasobra nan ta sakando plaka for di pueblo, pero e pueblo no ta hañando e plaka bèk. No tin un kambio di reparatietoeslag durante shete aña. Nos. Ku e 500 mion florin ménos di entrada, nos a duna un reparatietoeslag, nos a oumentá bijstand, nos a perkurá pa renobá barionan. No tin un renobashon di bario ta tuma lugá na e momento aki. No tin un kas ta wòrdu konstruí na e momento aki pa nos konsiudadanonan. Anto, Patrick, lokual Raad van Advies ta bisa, mi ta kere ku nos tur tin ku tum'é hopi, hopi na serio mes. Ora e bisa, De vier genoemde factoren hierboven betekenen in combinatie met elkaar een uitzichtloze situatie voor een groot deel van de bevolking. Esaki no ta un instituto ku ta mete su mes den politica, esaki ta hendenan experto, aki den tin fiscalista, tin abogado, tin economonan ku ta sinta analisa. I nan ta bisa señora Evelyn Wever Croes a crea un uitzichtloze situatie. Bo por gaba tur dia ku bo tin surplus, ku turismo a krese ku tantu, ku pero en realidat bo a ruiná tur hende den e pais aki. Un grupito. ta privilegiá, un grupito ta probechando, pero pa e resto di pueblo e ta bisa un uitzichtloze situatie. Ke men no tin perspectiva. Y mi ta cita un tiki mas ke nan ta bisa, Indien iemand onvoldoende inkomen kan verdienen om te kunnen voorzien in zijn eigen levensbehoeften, geld moet lenen waardoor zijn schuldenlast toeneemt en de maandelijkse afbetaling van deze schulden in de toekomst alleen maar stijgen, zal in combinatie met een alsmaar stijgende prijspeil van goederen en diensten de situatie uitzichtloos worden met alle sociale en maatschappelijke negatieve gevolgen van dien. Mi ta kere ku nos komunidat tur hende ta sinti kiko ke men uitzichtloos, nan ta bibé, pero tradusí na papiamentu esei ke men un situashon sin ningun perspektiva, sin ningun bista ariba algo bon ku por tuma lugá den e komunidat aki. Anto finalmente pa duna nan opinion ariba Kiko ta e motibo ku nos ta bibando den e situashon aki, di tur e medidanan, di tur e kosnan ku e gabinete aki ta hasi? Raad van Advies ta pone just un paragraf, pero e paragraf aki ta bisa tur kos. De ontwerpen die de Raad post-Covid aangeboden zijn, geven geen beeld van een goed doordachte macro-economische visie, waarbij een duidelijke keuze is gemaakt voor bepaalde publieke belangen. No tin un vision, no tin un pensamentu doordacht. Doordacht ke men, pa no yama nan dom, a bisa e no ta pensa. No tin un pensamentu, un vision pensa. Simplemente bisa ku no tin hende ku ta pensa den e gobierno aki pa por dileña un vision pa e pais aki kaminda ku e resultadonan ta sirbi e publike belang. Awor, Raad van Advies mi ta kere no kere wòrdu bisa tampoko ku Nan ta propagandá ideanan di avp i Mike Eman. Nan nan a bisa voor bepaalde bon komun of voor algemeen welzijn. Pero sa ki ta loke nan a skibi? E gobièrnu aki no tin e bon komun su dilanti. Ningun di nan leinan ta trata efektonan pa sirbi e common good. Nan no ta sirbi e publike belang. Ke men esaki ta un situacion anto nos ta haña un mucha homber no mal intenshoná Ta bai Hulanda, bai gasta un tou i sen, ta bai buska kompanianan hulandes awor despues di shete aña. Despues di shete aña, ba kore ku TNO, ba kore ku Scheepvaartschool Rotterdam, ba kore ku Gasunie, ba kore ku Rietveld Academie, ba kore ku praktikamente tur e e kompanianan ku nos a karga trese ku hopi doló Aruba, konvensé nan ku Aruba ta e futuro. TNO tabatin djes kuater kompania kla pa bin Aruba na 2017. Ora Smart Community habri, Evelyn Wever Croes a bin hala tapa sera tur kos. Awor bo ta manda e mucha hòmber ki riba un mishon pa bai pa. Ken ta bai tuma e mucha hòmber na serio? Pasobra el a end up ta papia ku e guy di e rat wiel einanan. Pasobra Ku tambe ta for 2015. Si. Tempu di avp gau. Si. Anto bo ta bo ta bisa esei ta kosnan pa. Window dressing, bo ta pa kaba ora bo tin hopi kompania kaba, bo ta bisa mi ta add esei pa hasi e kosnan mas bunita. Pero esei por ta kos krusial di bai sirbi e e pais aki su interes ekonómiko. Ora ku bo ta papia di un vishon, bo ta papia di akoplá vishon di Aruba ku esun di Hulanda ariba sostenibilidat ku nan no a pone pober Geoffrey ta bai papia ku hendenan tambe riba Sustainability. Mi tabata na Hulanda ora ku señor Ebbing aña pasá na novèmber ora ku el a tuma despedida. El a bisa mi ta tristo. Henter Hulanda sa ku ora Evelyn Wever-Croes a drenta el a para tur e proyektonan di green. E mucha hòmber ki ora e yega nan ta laga e drenta nan ta trat'é nèchi i ora e sali nan ta bisa deze mensen zijn niet serieus. Bo por a para di 2017 tur proyekto ku tabata green. Nos tabata bayendo pa shen por shento renovabel. Nos tabata riba dje, mi ke men henter mundo tabata bin Aruba pa wak kon Aruba ta bai alkansa di yega prome ku kualkier pais 100% renobabel. Bo bin bo para tur kos i bo manda un loko minister rond ku ta bisa awe mi tin fuel oil mas barata, maña mi tin hydrogen, tur siman e storia ta kambia pero ni un kilowatt uur di alternativa energie a wòrdu puni. Ke men nos pais ta bibando un momento na manera Raad van Advies uitzichtloos i pa e motibu ei nos ta full prepara. Durante simana aki tambe nos a reuní internamente mas i mas ariba preparashon di tim i di e plan. E fundashonnan di nos ta trahando. Nos tin ku bai perkurá pa e poder di kompra di nos hendenan rekuperá. Nos ta bai perkurá pa salubridat ta un kos ku tur hende tin akseso riba dje atrobe, ku tur hende tin remedi riba dje. Nos ta bai rekuperá e poder di kompra di nos konsiudadanonan. Nos ta bai perkurá. Boso bai eliminá e pago ku remedinan pa e hendenan? Sí, sí, di inmediato, inmediato. Day one es. Meskos ku ora ku nan a bisa si Mike Eman a drenta el a bisa ku e ta bai kita BBO no. El a halvere di day one nos a yega na november december nos a bai nos a halvere ora nos a bai pa e di dos mitad. Te unda el a yega? Si. El a yega na tres? Anderhalf. E tabata tri, awe ta na shete. E na shete eigenlijk dobbel pasobra bo tin un shete na frontera tambe. Si tambe. Imaginao. Pero esei tabata un plan ku mep tabata tin prome ku nos a gana 2009. Nan tabata tin 3% plan ya kaba. Nan ta kontento ku nan a haña chèns di bin bèk. Pa nan por a yega e shete ku nan a introdusí aki, pasobra esei tabata nan plan sea chika pueblo, enrikesé tur hende rònt di nan i mientras tanto e pueblo ta sufri. I danki Dios no ta Mike Eman so ta bisa mas òf avp so ta bisa kon aki, sifranan di Banko Sentral ta bisa bo hendenan ki na aña 2024, 23 so nan haña 500 miyon florin èkstra kompará ku nos gobièrnu. Segun mi tin algun departamento a kuminsá manda algun brandbrief pa gobièrnu. Mi no ta hera. Mi ta sigur ku nan ta mandando e pasobra nan ta sintiendo e i lokual bo ta wak tambe ku echo ku nos no tin jaarrekening ta algo hopi preokupante. Nos gobièrnu mester a hal in 25 aña ku no tabatin jaarrekening i awor nos ta kayando atras atrobe ku jaarrekening. Kontinuamente nos ta mira den e kartanan CFT nan ta reklamá un ta jaarrekening 2019, 20, 21. E dos ta responsabelnan ta e minister president i minister finansa. Xiomara, korekto. Sí. Señor Eman, kon bo ta prepará awor paso 2001 pa prome bia di historia mep a gana su so y gobierno mi ta kere tempo ya pueblo bisa no lo mai ku avp ku koalishon ku Glenbert ku ken ban duna mep un chèns el a haña ocho aña chèns pueblo ta kla kuné el a el a bai diesdos asiento el a bai diesun y despues avp bin ku diesdos asiento na 2009 úniko y despues Algo úniko den historia ku un partido na mando ta bai dilanti bai na diestres asiento na aña 2013. Na 2017 gobièrnu ta kambia, ta bin elekshon, pueblo ta bisa no avp ta aki, nos ta duna mep nuebe, el a bai sinta ku dos ku un ku ku por i ku red i despues siguiente elekshon nan ta bolbe haña nuebe, nan ta bai atras pero nan ta keda ku nuebe i nan ta sera ku dos ku ku rais. Awoki e prome gobièrnu di Di mep a kai, seis na prome kolekshon, awor nos tin di dos gobièrnu, nos falta algu mas ku un aña i ta bou menasa di kai na kualkier momento, aunke ta ta bou menasa algun tempu kaba, atrobe kada bia e menasa ta bai bin, tin problema. Awor kiko nos tin komprendé? Mi ta mi ta papiando ku un Maiky Man ku ta un persona ku ta sigui politika afe mucha i ku konosé historia politiko di Aruba, kiko Maiky Man ta komprendé mensahe di pueblo? Pasobra promé e pueblo ta ta pro koalishon. Despues pueblo a bai pro un solo gobierno, un mandato. Despues pueblo ta bai coalicion otro be. Pero ta mustra cu e no ta funcionando. Kico, con abo ta, ki bo ta prepara pa e siguiente eleccion otro aña? Bo ke bai mandato cla of bo ta kere ta bin coalicion? Con bo por evita cu ta bin coalicion? Mi ta kere ku algu ku mi ta skucha boso hopi bes ta bisa ku si e nan ta kier partidonan chikito etcetera. Ami ta sinti ku den pueblo nan a kuminsá mira ku partidonan chikito no tin un programa. Nan tei nan ta lanta un rato i nan tei despues nan a bai. I partidonan chikito ta hasi ku un mep por a sigui pasobra ta por a Percurá pa mep por sigui y red a percurá pa mep por sigui y awor e rais cu tur hende kere ta bay ta hopi diferente y tur cu ta presenta nan mes como partido no nan no tin lista nan no tin hende nan no tin candidato tin un cabes na enano cu ta papia leuk pero no tin un bagage no tin un historia no tin e hendenan rond di nan nos tin institutonan cu ta traha entonces cu no so candidatonan di hopi experiencia of candidatonan nobo den formacion continuo cu nos ta haci pero nos tin rond di nos Nos tin hendenan di hopi eksperensia, pero nos tin tambe institutonan ku hendenan nobo, hendenan ku ta bisa profeshonal den nan ramo ku ta yuda pensa riba ideanan. Ora ku avp den gobernashon mi ta kere e pueblo ta bai hasi reflekshon, ey, djis sera bo wowo un rato i wak 2009 kon Aruba tabata i kon e tabata na 2017, tur e renobashonnan. Mi ta kere pueblo tin un momento ku e tin un rato. Ya, bo ta bai buska, bo ta kome na un restaurant hopi aña, anto bo disidí mi ta purba algu otro. Pero ora ku resultá ku e algu otro ei ta sali bo hopi amargá, anto e ora ei bo ta bai pensa bèk riba e restaurant kaminda bo ta kome, ku kuminda ta konfiabel, kuminda ta bon, kuminda ta kalidat i pagabel tambe. Pero na 2017 bo a bin ku un tim, bo a pèrdè. Bo a bai 2021 ku e mesun tim, bo a bole pèrdè. Awor ta bin 2025. kiko Mike Eman ta bay hasi. No, mi ta kere ku binti binti uno nos a hasi hopi kambio den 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 team. I bo ta mira ku tin kambio tin bia ta traha i tin kambio tin bia no ta traha. Bo ta duna hende konfiansa ku despues no ta resultá ke men no ta kuestion di ku no tabatin kambio. Mi ta kere no tabatin djeshete kandidato nobo na binti binti un. Tabatin hopi hende ku tabata hopi prominente riba e lista den e promé diesnan ku no tabata den e promé diesnan den binti binti un i tòg a resultá ku lokual a tuma lugá ku covid i tur e kosnan ei tabatin un impakto hopi grandi. Na e momentonan aki avp su tim ta un tim di personanan ku Experiencia, cu conocemento, cu sa con pa bay saca e pais aki, no team di haci cosmetics, team cu conoce e situacion den e pais aki, pero na e mesmo momento nos tin hopi hendenan nobo cu ta den preparacion y preparacion serio, no hende cu ta just tira un palabra aki, pero hendenan cu tey tur dia preparando nan mes, canando tambe cu hendenan di hopi aña di experiencia pa zorg pa e mandato e aña aki. Si te aña aki of otro aña ta un mandato no unicamente electoralmente determinante, pero den contenido tambe. Un partido cu a prepara su mes, cu a. Cuanto bes bo ta haña bishita aki na Patrick pa den tur humildez cu ta bin bisa bo prepara asina, esaki ta e cifranan, esaki ta e realidadnan. Cuanto di hende cu ta bin sinta aki na ta bin cu cu un documento asina explica bo. Mi ta kere, mi ta kere laga mi bisa esaki pa e ta on the record. Mi no ta kere tin un discusion riba Mike Eman. Mi no ta kere ku tin hende ta pensa ku Mike Eman no ta sirbi òf bo no ta bon pa ta lider pasobra bo a goberná e pais dos biaha komo minister president i dos tres biaha promé ke esei komo man drecho di Buruma Hòmber Grandi. E echo ku si Mike Eman ta íntegro òf no, mi no ta kere nos a diskutí. Ku si Mike Eman a hòrta òf no, nos no ta den diskushon ei. Ku si Mike Eman ta un hòmber di vishon tampoko nos a diskutí. E tim ta e problema. E tim, señor Eman, ku tur rèspèt bo tin ku pensa pa kambi'é pasobra Bo no ta bayendo dilanti, mep a bay atras ultimo eleccion. E bon noticia pa Evelyn Wever ta, si bo bay cu e mesun team aki otro aña, ta bay pasa e mesun problema cu a pasa cu avp, ke men bo tin cu renoba. Mi sa, señor Eman, bo no ta bay haña hende facil. Tur partido ta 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 buscando hende y Ora traha lista mi ta bay invita bo, mi sinta cerca. E mesun gobierno aki haci un bon trabou den den intimida hende, persegui hende, cu calke hende den sector priva of den bon trabou den gobierno, no, mi ta bay den politic pa nan bay lastra mi. Pero señor Eman mester bin un cambio pasobra mi ke men nos tambe ta cana den pueblo e hendenan ta harta pero e hendenan ta stima Mike Eman pero nan ta bisa avp ta keto ta bisa bo manera ke hende ta bisa no espi tambe ta scucha e mesun comentario y Nan ta bisa cu ta nos ta oposicion. Anto e loke nos no ta pero e Laga nos no drenta den e caminda ey pasobra Ora nos ta bai papia tambe di acceso na prensa, ke cosa, y mi, mi laga nos keda amigo. No, claro, pero, pero no te sente, pa, sí, sí, pero pa e percepcion y fonan, si bo porta tres bia pa siman live na 24ora.com, ora ku nos ta para na hospital pa awe mainta pa expresa un inquietud, y ora ku esei no ta posibel, e ta, e ta haci un diferencia. Pasobra m'a bai hopi campaña ku Speed na radio live, Canal Lobenta, pa presenta noticia ku ta importante pa pais Aruba y Media a cambia, nos ta biba cu e realidad ey. Hende tambe cambia. Y hende tambe a cambia, media a cambia y nos sa tambe cu nos tin bu busca formanan pa atende cu den e mundo di e media nobo aki. Hopi contento ora mi mag di sinta un bia pa luna mei ora na e mesa aki nanan. Pero es, pero esey mi ke splica señor Eman y nos haci e live pa hendenan ta consciente. E e e e hende ke scucha e ultimo parti aki. E folio ta parti pa mi, berdad tin hende ta wak ku Raad van Advies, pero e generashon nobo nan ta gusta e jump. E ora pa dal bo man asina bo tin ku papia semper. Pero e hendenan no Sí, pero Patrick, laga, laga nos, laga nos, laga nos, laga nos realisa así, no? Ku nos tin dos responsabilidad den e e e tarea aki komo lider politico pero komo periodista tambe. Uno ta logicamente bo ta wak voto of bo ta wak ratings. Otro ta bo tin un responsabilidad pa informa bo comunidad debidamente. Y si ami no tuma e e e e esfuerzo pa coy un jaarverslag asina di Raad van Advies lese y saca e aspectonan mas importante for di dje y comunica nan cu nos comunidad, e ora ey nos comunidad no sa y pober instituto aki por pak op de bultje y bay tambe. Pasobra ora nan skibi koki, nan ta verwagt cu tin algun hende verstandig den e comunidad aki, no solamente sinta aki, pero sinta ey tambe, cu ta haci esfuerso pa lesa esaki y present'é pa su electorado of pa esnan cu ta sigui e noticiero. Meimei di tur e kosnan ku ku ta hasi ku ta yuda rating etcetera i lo mi no kambia den esei pasobra mi ta sinti e responsabilidat si pa presentá e temanan aki ku nos komunidat ku ku E realidat eksistente. Eksaktamente. Awor señor Eman, henter e bululu awor ku gobièrnu ta manera si bo si bo bo papia ku Henry Tevreden bisa bo ta kosta bon, bo papia ku Evelyn bisa bo chèk ku rais etcetera. E kos a drai rond di matrimonio di mesun sekso. Sí. Sin ku bo tin ku bai, mi no kier pa Mike man para mi mei, bisa mi, bo sa unda bo ta para? Ami ta hopi kla den esaki. Durante di hopi diskushonnan den nos partido a yega un momento ku den nos partido tabatin dos liña i nos a sinti ku no ta na partido pa bisa esnan ku kier matrimonio di un pareha di mesun sekso ku nan tin ku aprobá esaki òf desaprobá. Nos ta lag'é liber i esei ta e liña di pensamentu ainda di partido avp ku nos ta lag'é liber na kada un di e miembronan di parlamento ku tin ku bai vota at some point riba e tema aki. Pero nos no ta bai imponé un posishon di partido. Awor, señor Eman mester vota awe. Bo tin dos opshon, voor òf kontra? Ami ta tegen. Ok, bo ta tegen. I pero den bo partido kon bo ta sintié? No, den mi partido mi ta kere mayoria probablemente ta voor. Mayoria ta voor. Na mi na mi splika un rato e e voto tegen tambe ku no tin nada di haber ku kon bo ta husga e personanan ku ta eskohe tipo di bida ei. Mi a bisa holandesnan hopi biaha e Boek één di nos BW ta basá ariba e maatschappelijke opvatting. Mas ku kualke otro buki di lei, e promé buki ta bai ariba kiko e komunidat ta sinti. Por ehèmpel, ántes bo ta meerderjarig ora bo tin bintitres aña. Despues hende a bisa, no, bintitres aña, bintiun aña kaba bo ta meerderjarig. Pero esei ta un maatschappelijke opvatting. E ora ei a kambia tambe. Despues hende a bisa, no, ku diesocho tambe bo ta meerderjarig, nos a bah'é na diesocho. Ke men, boek één di BW, Burgerwetboek di Aruba, ta un refleho di kiko komunidat ta sinti. Anto ami ta sinti ku nos no mester imponé e kosnan, laga nan just grow, evolushoná. Nos lo yega unda ku e komunidat aki ta sinti ku e temanan aki mester wòrdu reglá di tal forma. I nos ta kreando hopi divishon den nos komunidat dor ku ta insistí ariba un direkshon òf e otro direkshon òf esun ku ta voor òf tegen. Tin hopi polarisashon i mi ta kere ku nos tin ku lag'é na e evolushon di e pensamentu den komunidat i mi ta kere at some point nos ta bai yega na algu ku un gran mayoria di nos komunidat ta kere den òf ta sostené sin ku nos ta kreando e divishon aki. E divishon aki no ta saludabel pa ningun di e dos bandanan. Pero bo ta kere ta na su lugá pa nos keda sin tuma un desishon anto na korte disidí pa nos? No, e desishon ku a wòrdu tumá kaba ta ku e ta bin den e Burgerwetboek ta simplemente no ke bai parlamento kuné. I esei ta algu ku mi ta kere ku lòs di unda bo ta pará, si bo ta voor òf tegen, e posishon ku e presidente di parlamento ta tuma na e momentonan aki no ta korekto. Pasobra Parlamento mester trata un ley segun procedura y no pa motibo cu abo tin un opinion riba un ley bo ta bay wanta un ley. Ora cu e ley bini si bo opinion ta cu bo ta contra e ley bo ta vota contra dje, pero bo no por usa bo posicion como presidente pa wanta e ley di, den e caso aki di señor Manzoor y Y esei ta pasando, bo ta sinti? Take it hostage, no, completamente. Y e storia, manera mi a bisa na inicio awor ei, cu ta basa riba, cu ta bay haci un orientacion awo, just pa alarga e tempo, pasobra orientacion a tuma lugar caba. Tur hende sa caba di e institutonan cu ta voor y e institutonan cu ta tegen. Nan a articula nan mes den parlamento, nan hopi bes, nan a articula nan mes pafo di parlamento hopi bes. Ke men, no tin nada nobo cu bo ta bay tende ora bo bay consulta Ku e gremionan bo ta bai sa kua ta for i kua ta tegen ku bo sa kaba na e momento aki. Ta un ekskusa, ta un gañamentu di señor Evelyn Cruz pa no konfrontá e situashon aki. Mientras ku si bo ta un dirigente ku ku tin algun sentido tambe di estado di derecho i demokrasia bo tin ku laga e proseso kana i e votashon mester tuma lugá. Ya, e ta, e ta, e ta, e ta. Explica mi pa mi comprende. Nos ta bisa hopi bia cu avp cu mep pa motibo di boso historia y achterban tin e problemanan di mas grandi cu e ley aki. Sí, por ta. Den e nos partido nos tin personanan hopi hoben, hopi liberal cu ta sostene e idea. Pero nos tin tambe personanan di di iglesia ku konvikshonnan hopi profundo ariba kiko ta konsistí un matrimonio. I nan konvikshon ta hopi profundo ariba e tema aki. Ke men ora bo ta papia di konvikshonnan profundo, sea esnan ku ta voor tin un konvikshon profundo i tin un rèspèt ku nos tin ku duna tambe na e eskohensianan liber ku e personanan a hasi kon nan ke biba. I na otro banda bo tin ku respetá e konvikshonnan di persona. I seka nos e ami ta mi no midie pero mi ta kere tur dos grupo ta mas o menos mes grandi. Esnan ku ta sinti ku e ta voor of tegen. Dus si i dus e ta e ta algo ku bo tin ku atendé kunele ku responsabilidat den sentido ku bo no mester krea mas divishon. Awor boso ta insistí pa sa kiko Mike Eman ta pensa, mi ta kere esei por ta importante pa pa cierto hendenan, pero mas importante ta con Mike Eman ta maneha e situacion aki. Y e manera cu mi ta maneh'é ta un manera cu ta trece hendenan hunto cu comprension pa e opinionnan di e e diferente hende. Nos tabata tin un tempo cu e tabata hopi polarisa, dor di a maneh'é manera cu mi ta kere cu mi a maneh'é den nos partido, Nos a crea un tipo di coexistencia entre esnan cu ta voor y tegen, cu hopi respet pa otro. Y esey mi ta kere un lider politico manera Prome Minister di un pais lo mester haci y no ta haciendo. Mi ta kere cu ami no tin problema cu cu tanten cu e no ta causa daño na hende, un ser humano, ami no tin problema. Ami ta ami tin cu biba mi bida, nan ta biba di nan, tanten cu bo no causa daño na un ser humano. Esey pa ami ta importante. Y manera bo bisa, y Patrick a trece dilanti tambe, partidonan manera avp cu mep, cu ta partido cu tin un masa di hende nan tras, y anos tambe cu ta un media grandi, bo no por complace tur hende. Esey ta un cos cu nos a trece dilanti constantemente na nos, na nos, na nos, na nos redaccion, cu so bo ta haya hende ta yama, nan ta contra esey. Bo ta bisa nan, internamente nos a sinta, y a maka e mei tambe, Tempu pa traha ku diario bini dos aña ku tabata un media, un monster e tempu allá. I i ami ta trese mi eksperensia dja e tempu ei pa kinan mi ta bisa nan bo no por komplasé tur hende. Ora bo ta grandi Korekto. bo no por komplasé tur hende. Pasobra bo tin hopi hende bo tras i no ta tur hende ta pensa meskos. Si bo ta chikito e ora por ta Sí. E mayoria e problema ta ménos. Pero si bo ta Den esei ta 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 importante tambe pa Boso tambe komo medio di komunikashon ku ta atendé ku e temanan aki i ku tin un oudiensia grandi, realisá ku probablemente bo oudiensia tambe ta partí na dos riba e tema aki. I awendia riba e kòmentnan ta, nan no tin miedu di kòment. No, i den e sentido ei Ta un isla chikito no por afford di tin divisionnan asina profundo. Y mi ta haña hopi malo ora cu mi tende esnan cu ta voor ta echt us'é como un cabay di campaña. Mi colega den parlamento tin bia mi ta sinti cu e ta haci mas daño na e e hecho di locual e ke sirbi cu e ta haci bon pasobra bo ke provoca, bo ta provoca anto ora esnan cu tin Tòg un sierto sentimiento pa ku e direkshon ei ta sinti nan mes manera provoká i yamá. Ke men si berdaderamente bo kier pa e tema aki nan evolushoná, bo no mester hasié un tema politikamente polarisá manera ku ta tumando lugá na e momentonan aki. I mi ta sigur ku e lo end up where it has to end up na finalmente. I esei no tumando lugá. Pero un bes mas danki pa e oportunidat. Ta spera ku nos por yega na un momento ku tambe na e mesa aki nos por forma un consensus ku forma un pais a base di puro rancamento placa di pueblo no ta e alternativa ku nos tin ku yega na duna nos comunidad un perspectiva no un uitzichtloze situatie y den esei mi ta kere ku Partido avp lo responde un biaha mas apesar di e momento skur ku pueblo ta bibando dje pa duna nos hendenan speransa i sigur un klaridat atrobe di unda nos tin ku kana ku e bon komun i ku nos kreador nos dilanti. Mi ta sinti ku e gobièrnu aki no ta no ta kana den pueblo i mi ta kere no ta òf e ta tende solamente kasnan di ègt hendenan siegá na nan pasobra efo tin un problema. Mi a bis'é poko dia pasá ku e edifisio bunito ku nos a traha nos a yam'é Kokolishi, pero un kalkó mes den bes en kuando ta sali pafó, den bes en kuando wak rònt di dje pa sa kiko ta pasando i sa ke nan ta manera kere ku nan tin ku biba den e kokolishi ei. Skondí. Skondí pa pueblo i mientras tanto ignorando tur e dolornan ku tin den nos komunidat i no atendiendo ku e retonan di pais i na e mesun momento sirbiendo un interes hopi hopi partikular pasobra no por ta otro si dos miliard florin di e pais aki a bai un kaminda i nos no ta mir'é ningun kaminda. Nos no ta mir'é den e salario di e empleadonan ku keda shete aña atras, nos no ta mir'é den e edifisionan, den skolnan, den barionan, nos no ta mir'é ningun kaminda. Ke men mi ta kere Patrick, einan ta unda e pueblo lo respondé un biaha mas ariba un mensahe di speransa i un mensahe di kambio. No, pasobra bo ta mira ku tin nan ta gaba ku nan hopi plaka, e plaka ta sali, plaka no ta sali for di pais, plaka ta sali for di saku di e komunidat. Pero bo ke mira Un hende no lo rabia si nan mira unda nan plaka ta bai, si nan mira un desaroyo di e pais, bo a traha un skol, bo a traha kiko, bo no ta mir'é. Anto einan e situashon ta i pueblo ta birando mas pober i nan no ta mira un adelanto den nan pais. Por ta pa bisa algo finalmente riba esei, un di e plaka grandinan tambe ku a drenta pais Aruba ta e nuebe shen miyon florin ku nos a fia di Hulanda durante di covid. Ya, esei tambe a bai na sala subsidio etcetera. No tin un bon accountability ainda di esei, pero nos ta spera ku e parti ku a wòrdu manehá dor di SVB a wòrdu debidamente manehá. Pero tin hopi di e parti di fase etcetera ku tin hopi fondonan ku nunka a wòrdu debidamente responsabilisá p'e. Pero e pagamentu bèk di e fondo aki, einan tambe ta unda ku partido avp ta presentando un alternativa ku mi tin ku bisa ku na Hulanda a wòrdu sumamente bon risibí. Di Prome Minister Rutte bin abou, ministernan, parlamentarionan pa nos konvertí e debe aki den un fondo di pa Aruba, fondo pa enseñansa, fondo pa perkurá pa infrastruktura, fondo pa hasi tur e konan ku nos pueblo ta wardando riba dje, un Bobali-plas, riolering, un dump nobo òf un sistema di incinerator. Plakanan ku Aruba tin mester pa invertí, ku na e momentonan aki obviamente no ta wòrdu saká for di e presupuesto di pais Aruba, so nos ta mir'é ningun kaminda maske ku tin hopi plaka i nos ta propagandá esaki pasobra den e añanan di nos gobernashon e doshe miyon florin ku tabata tin na FDA a wòrdu debidamente usá, renovashon di kaya grandi, renovashon di edifisio di Dimas, renovashon di skolnan, konstruí kokolishi, pueblo por a wak unda esei a bai. I mi ta kere Hulanda tin konfiansa tambe ku AIB a manehá e situashon ei debidamente i ku si nos por ta den e oportunidat di por bai Hulanda komo gobièrnu, e ta un di e promé kosnan ku nos lo regla. Mi ta permití esei tambe meskos ku nos a hasi e tempu ei ku nos a bai Hulanda i nos a herprioritiseer e fondonan di FDA ku tabata destiná ora ku nos a den e gobièrnu pa meubels, pa kòmpiuter, etsetera. Nos a bisa no, nos tin ku hasi Inversionnan cu ta bay crea trabou, cu ta bay crea un producto Aruba di miho calidad y nos a cambia tur e destinacion di e placanan ey y esey a crea tur e renovacionnan. Y a convence Hulanda riba esey? Y nos a convence Hulanda den e prome shen dianan di nos gobernacion. Señor Reyman. Si. Dos por mes bo ta riba mesa kinan. Si. Y elimina e Bo ta elimina e remedinan, e placa remedi y bo ta bay reestructura e debe cu Hulanda. Y percura pa e pensioen di nos grandinan tambe substancialmente. Un aumento substancialmente. Si e, si e ta bai bini. Bo seguir redoble den pasado y mep a bisa no por. Si e ta bai bini tur for di e fondo of e ta bin for di un aumento dramatico di e reparatietoeslag cu ta bin acerca. Cuanto por ciento bo stan a pasa den bos cabes? A pasa, mi no bisa cu bo sa ta. Ami ta kere por lo menos 50% di aumento mester. Pasobra si bo, simple, wak, Henny Eman a Hasi bo bai riba CBS, mi ta kere nan mes no sa, p'esei nan no kiti. E promé onderzoek di bestaansminimum na Aruba ta di diesnuebe noventa i kuater. Ta poni riba e website di CBS ainda. Promé onderzoek ku Henny Eman kier a demostrá ku e penshun di nos grandinan no ta alkansá lo mínimo di lokual nan mester pa un bestaansminimum, pero e no tabatin e sifra. El a laga hasi e promé bestaansminimum onderzoek di Aruba di e tempu ei na noventa i kuater, ku a mustra ku bo mester redoblá por lo ménos e penshun pa e por yega serka di lokual un hende mester. Un hende grandi ku no tin sufisiente plaka ta e persona ku mas, meskos ku mucha, ta sufri. Pakiko? Un hende grandi, si bo tin diesocho, binti, trinta aña, si plaka no ta yega, lokual ta pasando na Aruba, hopi hende ta hasi dos trabou pa plaka yega. Un hende grandi ku no por traha mas i ta seita loke e tin. I si e no tin un netwerk di famia rònt di dje pa karg'é, ta sufrimentu, miseria i pobresa tin. Esei tin den tur hogarnan ku ami ta yega kaminda mi ta mira ku e plaka di e penshonado no ta yega. I pa e motibu ei no ta un kuestion di un promesa polítiko, no ta un keuze, e it's a must. I di unda bo ta sak'é? Bo tin ku wak kiko otro bo ta kòrta. Pero no por ta asina ku bo tin sinku shen mion florin èkstra, anto bo no por a redoblá e reparatietoeslag di nos penshonadonan, pero bo tin 500 mion florin èkstra. Ke men, it's a must. Bo tin un bon plan, señor Eman. Ban wak komo ta ehekut'é i komo ta yega na pa e pueblo pa sostené bo, e penshonadonan, pero tambe e hóbennan pa ku no ta. Bo laga nos bin un par di biaha mas ki nan ta lo yuda kaba. No ta bai wòri ku e penshun, nan ta wòri ku otro kos, pero e penshonado mi ta mi tin ku bisa bo esaki tambe, nos ta haña hopi, hopi i demasiado reakshon di hendenan penshonado ku ta bisa nos ku e situashon ta fastioso, vooral ku nan plaka ta ta meskos tur luna i ora Elmar pa motibu ku. Na e pensionado sinti ku Elmar ta hòrta nan, p'esei ami por bisa, pero nan ta bisa di un dia pa otro e preis di koriente a subi, awa a subi, i nan no tin mas plaka. Anto eri nan tin ku paga Elmar, keda sin paga un otro debe, despues nan ta paga e debe, keda sin paga Elmar. Problema so e kos ki ta trese i i si bo por logra esei lo ta un Algo pa agrega un rato na esei, Patrick, na añanan nobenta ku nos a konosé e redoblashon di nos industria turístiko, Nos a haña personanan ku a bin yuda nos desaroyá Aruba di tur parti di region, di Venezuela, di Colombia, di Repúblika Dominikana, asta di Filipinas. E personanan aki a bin ku un edat di rònt di trinta aña Aruba. Nan a traha trinta i piko aña pa nos komunidat. Pero ora nan haña nan penshun awor nan haña un penshun kòrtá. Nan no ta ni haña e 1100 di un soltero òf e 1900 di un pareha. Nan ta haña por ta seishent florin di un soltero, por ta 1100 florin di un pareha. I si e bestaansminimum pa un hende so ta 2500 florin i nan no tin un nètwèrk di famia na Aruba, bo por imaginá bo mes Cuanto hende banda di nos pensionadonan cu semper a biba na Aruba cu ta Arubiano cu tine dificil, con dificil nan tambe tine. Ke men it's a must, nos mester. Esaki no ta un promesa basa riba un un aspecto electoral si e ta strategicamente interesante. Esaki ta gewoon si un gobierno no por bay percura pa su grandinan tin un entrada cu nan por existi hustamente den e pais aki bo no merece di ta gobierno. Awo a bosnan kita tur e toelagennan di pensionadonan? No, absolutamente, absolutamente. Nan por dikon avp a kita nan? No, absolutamente. Lokual nan ta referí na dje kada bes ta ora ku e añanan ku tur hende ku a paga pa lokual ta e solidariteitsbelasting, a paga pa entrego di shete tres kuart por siento di ambtenarennan, ora ku esunnan ku a haña e plaka ei bek kaba a bai ku penshun, nan a haña nan jaarverslag, nan nan plakanan èkstra, pero esnan ku no a biba e tempu ei no ta haña e plaka èkstra aki pasobra e plaka aki ta un kompensashon p'esei. N'esei nan ta referí kada bes, pero mi a bisa ku nan ta duna nan e personanan ei ku ta e hóbennan ku ta saliendo awor tambe ku penshun i si e persona ei nan plaka no ta yega tampoko, Nos tambe tin ku wak kiko nos ta hasi pa nan. Pero p'esei bo ta gobièrnu, bo tin shete aña bo ta gobièrnu, bo tin ku wak ki bo ta hasi pa esnan ku nos por a laga un bèchi gespreid ku ku abo komo gobièrnu shete aña bo no tin nada di hasi. Ora mi tende señor Dangui Oduber bisa si e hospital no ta kla òf ke, bo no por ni kaba un kos. Mi ke ben ora mi kana den Semelestraat mi wak kon nos a drecha kaya, nik e matanan nan por kòrta, ora bo wak na Esso Heights nan por ni drecha e kurano ke ben. Bo por bin ku ekskusanan asina mas di e gobièrnu anterior òf saki òf saya. Bo tambe tin un responsabilidat shete aña. Ora ku nos a drenta nos mester a drenta fondo di penshun, nos mester a zòrg pa nos hendenan tin un entrada husto, nos mester a zòrg pa hopi kos ku no tabata bai bon den e pais aki. Oh, Nel a bisa ku ta lag'é pa un otro gobièrnu, e no ta bai tuma desishon. Sí, eksaktamente. Pero esaki ta un kos ku ta tòg importante pa wòrdu bisa. Si no, e situashon di penshun a bira pió. Ku si si un gobièrnu ta bisa ku sierto toeslag ku no ta vigente mas lo mester vigente, e mester dun'é tòg. Mi di shete aña den gobièrnu kaba bo tin ku dun'é tòg. I ora ku nos drenta gobernashon, si e grupo aki bin sinta ku nos, mi ta sigur den un diálogo sosial meskos ku nos a regla hopi otro kos, nos lo regla esaki pa e grupo tambe ku na e momento aki por ta tampoko e plaka ta alkansá. Awor mi tin un doló, un di e dolónan ku mi tin, señor Eman, ta i por ta bo por spliká mi pasobra abo ta polítiko, abo sa mihó. E e asuntu di e asuntu di e. claim ambiental ku Citgo a get away kuné. Nan fix e i nan no a ke men awoki nos tin un un desastre pariba ya kayendo den otro i nos tin plaka pa limpi'é. Awo e plaka ei ta un tres i piko miyon, mi sa ta florin o ta dòler, abo por bisa mi. Esei ta e Florin? un di e Pero e ta un krimennan. e ta e ta un kos fiktisio? Abo bisa mi, No, esei mi ke sa. e E ta un ta kos e ta e fiktisio òf e plaka ei tei anto nan a bai kuné? No. Òf ta gewoon un sifra fiktisio ku nan ta papia di dje di un claim ambiental? Kiko e ta? E ta konkretamente hinká den e kontrakt ku Citgo. Artíkulo binti piko di e kontrakt, mi no ta kòrda e number eksakto, ta bisa si Citgo terminá e operation ku e lo a operá e refineria eks antal aña, na final e tin ku hasi e lugá limpi òf e tin ku duna pais Aruba trece miyon florin pa Aruba mes hacié limpi. Si Cetco nunca yega na opera e refineria, e ora ey Cetco tin cu duna Aruba trece miyon florin. E ta scribi concretamente den un articulo den e contract. Señora Evelyn Wever-Croes a bay Parlamento y bisa Parlamento cu e tin un hende cla pa tuma over refineria, el a gewoon gaña Parlamento cu e tin hende cla pa, pero e tin cu cambia algun cos di e contract, dun'é machtiging, anto el a bay. El a kita e trece mion aki di Citgo, locual ni señor Nel Oduber a haci. E lo no haci tampoco. Mi ta kere. Ora cu Aruba a duna Coastal e refineria pa un dollar, nos a firma cu Exxon. Riba e mesun minuut cu nos a firma pa libra Exxon, Coastal a tuma responsabilidad. No tabatin un seconde daartussen cu el a keda colga. Ni e mes notario tur dos a wòrdu firmá pa reu pa e koe ni keda kòlga. Wèl, e mesun kontrakt ei a bai over pa El Paso, el a bai over pa Valero i semper a garantisá ku e último ta bai keda responsabel pa e limpiesa. I ora ku nos a tuma over di Valero e tereno i henter e refineria, Pareu a firma ku Citgo. No no tin un sekonde dertussen. Promé ku nos a bisa Valero, ey, nos a laga bo bai. A firma Pareu. Pareu a firma. Men a yama gelijk oversteken. Ke men Pareu a firma, abo ta tuma over. So nos sa kiko e impakto ta bai ta si Aruba terminá ku e responsabilidat. Ke men e misterio di mas grandi ku tin den henter nos komunidat na e momentonan aki, kiko ta e motibu ku señora Evelyn Wever-Croes a eksonerá Citgo di e trese Ke mion un hende a aki. fix su mes. Un hende a Algo Di otro interes mester a determina esey pasobra interes general nunca a wordo serbi cu esey. Dus. Pero esey ta un cos cu ami ta spera un investigacion wordo haci riba dje. Debidamente hermano. Pasobra un hende a cobra. Debidamente, debidamente. Señor Herman danki pa tey awe. Danki. Y nos a final di nos noticiero aki nan. Esaki ta siman cayente pa tur cos. Tur cos bon. Aruba, nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Mañan nos ta ei un biaha mas cu otro noticiero. Danki pa ta ei hunto cu nos y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro otro noticiero y mañan nos ta bay bisa bo ki tur tin pa djaweps tambe. Cayente cayente djaweps mi por bisa bo djawo caba. Conseho, pidi mitad dia liber. Cuminsa pidi djawo caba. Bisti bo bikini tambe. Cuminsa pidi mitad dia liber. Bisa bisa bo hefe djaweps mi ta traha te djos ora. Paso despues merdia mi no sa. Di diesdos pa dos mi no sa sbia cas. Mi no sa. Ke mi cuminsa pidi mitad dia liber paso kere mi. Mi ta cu binticuatro ora mi ta cu enfoke y nan tin premio pa nos anto ami ke ta parti dje premionan. Djaweps Regalo tambe. Djaweps nos a nos a mustra bo par di siman pasa na San Nicolas con nos ta hacié. Pero djaweps awo e ta bai bira un kos di otro mundo. Un kos ku nunka bo a mira den historia di media na Aruba. Asina asina grandi e ta ku mi meta spanta. Ke men ta parse nos tin ku sera awo pasobra nos tin yen reunion pendiente pero djaweps mañana nos tin konta pero djaweps kuminsa pidi mitad dia liber. Lo bo lo bo no regret. A bira dos or mas 31 pasa un felis atardi te mañana merdia na e mesun ora i na e mesun emisora.